Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар, күндү көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун. Халандаарга бэс ыйын 19 күнэ, сэттиэлэ күнэ чэбэр күн чэппиэр буолар. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргена Александрова уонна Скалон Сэмэнов. Күндү көрөөччүлэрбит ото бүгүн быйаҥнаах, ардахтаах, былыттаах күн буолбут. Ол да буоллар бүгүҥҥү күммүт бука барыгытыгар олус ситиһиилээхтик уонна таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Бүгүн буоллаҕына элбэх кэпсэтиилэр баар буолуохтара, ырыалары истиэхпит, клип сүрэхтиэхпит, уопсайынан сүрдээх сэргэх эпиир ааһыаҕа. Онон дьэ үлэҕитигэр онно-манна бараары олороҥҥут, хайаан даҕаны саҥа күнтэн күнгүтүн саҕалааҥ, биһигини кытта туруҥ, туойуҥ, уһуктуҥ. Уонна дьэ бу сарсыарда Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдаҕый, ол туһунан билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 9, онтон күнүскү бириэмэҕэ 18 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илиниҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 10 градус буоллаҕына, күнүскү бириэмэҕэ 19 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 4-16, Бүлүү сүнньүнэн 4-20, Өлүөнэ алын тардыытынан 7-19, арҕаа улуустарга эмиэ 7, күнүскү бириэмэҕэ 19, Халыман-Дигир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 4, онтон күнүскү бириэмэҕэ эмиэ 19 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 4 градус сылаас буоллаҕына, күнүскү бириэмэҕэ 16 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга Сарсыардааҥы туругунан 2 градус буоллаҕына, күнүскү бириэмэҕэ 14 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 10 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэ хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 15 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Онтон дьэ билигин Сахабыт сирин бары улуустарыгар, нэһилиэктэригэр, дэриэбинэлэригэр үрүн тунах ыһыахтар буола тураллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыһыаххыт хайдах ааспытын туһунан туох сонуннааххытый, туох ситиһиилээххитий, ону аан ситиммитигэр быһа эфиргэ ыытаарын. Оннук уонатан күндү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Эфиргэ хассардаан хоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассардынан. Республика сүүмэрдиир кэлим кииннэригэр контрагынан байыаннай сулууспаҕа ылыы үлэтэ салгыы ыытыллар. Бу пууннарга контрактниктар докумуону бэрэбиэркэтин ааспыттарын, анкета толорбуттарын кэннэ медицинскэй көрүүнү ааһаллар. Манна кинилэри буор-босхо олордоллор, күҥҥэ үстэ аһаталлар. Инструктордар кандидаттары кытары кэпсэтии ыыппыттарын кэннэ байыас байыаннай исписээлинэһин быһаараллар. Контракт баттаммытын кэннэ байыаннай чаастарга ыыталлар, манна кинилэр анал профессиональнай бэлэми ааһаллар. Бэс ый маҥнайгы күнүттэн Госуслуга порталыгар пароль улартааһыныгар түлүпүөнүнэн кэпсэтэ турдахха код кэлбэт буолла. Түөкүттэр үксүгэр түлүпүөнүн кэпсэтэ туран СМС нөҥүө код ыыталлар уонна тутатына бу код нүөмэрдэрин көрдөөн ылан харчы суйдууллар, аккаунт алдьаталлар эбит. Нэһилиэнньэни түөкүттэртэн харыстыыр сыалтан маннык дьаһал ылынна, онон билигин кэпсэтэ туран түлүпүөнү уурдахха эрэ код кэлэр буолуо. Республикатааҕы харах балыыһатыгар медицина саҥа оборудованиетыгар хирургияҕа маастар-кылаас ыытылынна. Тэрээһин Саха сиригэр офтальмология сулууспата тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүнэн буолла. Иркутскай уонна Ленинградскай областартан ыҥырыылаах исписэлиистэр ветеоретинальнай, ол эбэтэр хирургия саамай уустук хайысхатыгар опыттары үлүһүннүлэр. Кинилэр Саха сирин быраастарын кытта үс киһиэхэ эпэрээссийэ оҥордулар. Бүгүн биһиэхэ мастер-класска икки операция буолла. Бу дьоннор сетчаткалара патологиялаахтар. Центральная часть сетчатка макула диэн онно патологиялаах уонна периферия, периферия патологиялаахтары оҥороллор. Манна үрдүк таһымнаах хирурдар кэлэн үөрэтэллэрэ олус үөрүүлээх. Биһи онтон элбэх билиини ылабыт. Кинилэр биһини кытта опыттарынан бэрсэллэр, элбэҕи билэбит-көрөбүт. Саха сиригэр элбэх оҕолоох ыал 24 888 оскуола оҕото, 2943 устудьуона босхо аһылыгынан хааччыллаллар. Ол курдук 224 сылга 14 146 элбэх оҕолоох ыал босхо түмэллэргэ сылдьыбыттар. 13 982 оскуола оҕолоро босхо уопсастыбаннай транспортынан айаннаабыттар. Олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба чэпчэтиитинэн 5873 элбэх оҕолоох ыал туһаммыт. Бүгүн аан дойдутааҕы суши күнэ бэлиэтэнэр эбит. Ол эрэн Роспотребнадзор пресс-сулууспата иһитиннэрбитинэн бу аһылыгы оҕо күүтэр дьахталлар, үһүгэр диэри саастаах оҕолор иммунитеттара мөлтөх дьон сииллэрэ кутталлааҕын туһунан иһитиннэрэллэр. Эбэн эттэххэ, саахарынан диабеттаах, куртахтара ыалдьар, хааннара хойуу, инфекционнай ыарыылаах дьоҥҥо эмиэ кутталлаах эбит. Бу бүлүүдэ сөптөөх температураҕа хараллыахтаах эбит, оччоҕо эрэ дьон доруобуйатыгар кутталы үөскэппэт. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук биһиги республикабыт Саха сирин сонуннарын сахалыы сайаҕас тылынан иһиттибит. Онтон дьэ көтүппүт буоллахытына эһиги як сүрбэттүө.ру итиэннэ биһиги НВК ханаалбыт сыһыарыыларыгар киирэн сиһилии көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп. Оннук. Онотон Сахабыт сиригэр бу күннэргэ Ньургуяна Марын этин ааспытын курдук сүрдээх үчүгэй тэрээһин бөҕөтө буола турар, үрүҥ тунах ыһыахтар ыһыллар кэрэ кэмнэрэ буолар. Ол курдук дьэ олоҥхо дойдута Сунтаар улууһугар наһаа үчүгэй эмиэ быйыл үбүлүөйнэй Кыыл уолугар анаммыт ыһыах буолаары турар. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова сүрдээх үчүгэй материал оҥорон ыытта. Көрүөххэйиҥ. Үүммүт үтүө күнүнэн! Самаан сайын кэрэ күннэринэн! Бэс ыйын хүрбэ-хүрбэ биирис күннэригэр олус күүтүүлээх күн. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун 125 сылын бэлиэтээн Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Һунтаар уйгулаах ыһыаҕа тэриллэр. Һунтаардар ыһыахха бэлэмнэнэн арааһынан киэргэннилэр. Үгүс тэрилтэ салама ыйаатылар. Сунтаар дьоно үгүһэ, тэрилтэлэр, лааппылар дьиэлэрин истэрин-тастарын, тэлгэһэлэрин айыы далаһатын бэлиэтиир халаманнан киэргэннилэр. ГАИ үлэһиттэрэ бу бачыымабатыга эмиэ бэртээхэйдик симэннилэр. Онтон Мясной двор лааппы атылаһааччылар баҕа санааларынан тиһиллибит халаманнан киэргэннэ. Сунтаарга киирээти кытта Ньургуһун уһуйаан үөрэ-көтө көрсөр. Тэрилтэ нэһилиэккэ киирбит ыалдьыкка түннүк аайы буквалары сыһыартаан Кыыл Уолун 125 сылын бэлиэтээбит. Ленин болуоссатын Сунтаас дьоно саламаннан киэргэттилэр. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ. Аар тайҕарыата Хибиэрэп 125 сылыгар аналлаах ытык ыһыахпытыгар бэлэмнэнэн бүтүн улуус киэргэнэр. Жанна Макарова, Айылтаана Егорова дьүөгэлии кыргыттар аҕыйах кэм иһигэр иитиэхтээн сылдьыбыт өйүктэрин нэһилиэнньэҕэ көҕүлээн киин болуоссаты халаманнан уонна намчытык чугдаарар хобоннон киэргэттилэр. Һунтаарбыт нэһилиэгин олохтоохторо кыттыһан, аны үгүсү бу көстүүнү бэлэхтээтибит. Аха, икки аҥар чаас иһигэр хачча хомуйан уопсайа алтон үс тыһыынча биэс мөһөөк киирбитэ. Ону ол хасырда хомуйдахпытчы, онтон эбиэккэннэ түөттэн ким аны лента баайан баҕалаахтар кэлэн көмөлөһөөрүҥ диэбиппитигэр Сүүрбэ аҕыс киһи уопсайа кэлэн үлэлээн барда. Киргиэлэй Саввинова аатынан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар, ол эбэтэр ыһыахпыт ытык-мааны түһүлгэтигэр олус элбэх тутуу үлэтэ барда. Онтон биирдэстэрэ 12 хорчуоппа тутулунна. Правительствот көмөтүнэн, бу үтүө дьыала чэрчитинэн бу трибуна тутуутугар 25 миллионы ылан бу трибунабытын түмүктээн эрэбит. Ону таһынан ата биһиги уртуруккаттан этэр этим Олора бу биһиги Сунтаарбыт улууһа нэһилиэктэртэн турар диэн. Онон бу ыһыахпыт эмиэ нэһилиэктэр кэлэннэр бииргэ ыһыахтыахтаахпыт диэн. Ол иһин ыһыах кэмигэр бу нэһилиэктэргэ баар ытык-мааны кырдьаҕастарбыт кэлэннэр уонна нэһилиэктэрбит бэйэлэрин тустарынан кэпсиир түһүлгэлээх буолуохтаахтар диэн. Ол иһин бу онно анаан нэһилиэктэр ураһаларын оҥордубут. Бу манна күнү көрсөр ыллыкка. 26 нэһилиэк бэйэтин ураһатын тутта сылдьарын көрөбүт. Ытык мааны ыһыахха алтыонтан тахса тэрээһин өрө көтөҕүллүөҕэ. Аҥардас маччаҕа бөҕөҕө сүрүн бириис 705 тыһыынча олкуой. Онтон оһуохай айыы үҥкүүтүн далбар дархан этээччилэригэр 305 тыһыынча олкуой бэлэх буолуоҕа. Онтон биһиги библиотекабыт алгыс ураһатыгар олоҥхону ааҕыыны тэрийиэҕэ. Ону таһынан Сибиэрэп уонна Кыайыы туһунан кинигэлэр сүрэхтэниэхтэрэ. Ыһыахха олус элбэх киһи кэлэрэ күүтүллэр. Куораттан эҕэрдэ ыытааччы эмиэ элбэх. Саха киһитигэр хайын кэлбиччэ ыһыах буолаһына диэн улахан түбэлтэ. Тоҕо диэтэххинэ ыһыаҕы күүппэт ыһыахха дьэ саха киһитэ диэн аҕыйах буоллаҕа дии. Миигиттэн ураты диэххэ. Онон олохтоох, Унтаар олохтоохторун, биир дойдулаахтарбын бу кэлэн иһэр улуу ыһыах күнүнэн ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибит ойохпунан иккиэн. Вот Антон Исаевична ойоҕум. Вот. Уонна дьолу соргуну баҕарабыт. Ытык мааны ыһыахпытыгар барыгытын күүтэбит! Дьэрэ кыргыттар, эһиги онтон бу ыһыахпытыгар тугун аҕата Евелина? Мин бу ыһыахха ол тэрээһиннэн күлүүбүн. Аха, онтон Нита? Мин эмиэ. Аха, чочоо билин бэлэмнээх дьаатта. Чочоону көрөөччүлэр кытта көрсүөххэ диэриҥ дии. Көрсүөххэ диэри. Чакытаатын үүрүҥ. Дьэ ити курдук кыргыттар ыһыахпыт бэлэмнэниитигэр, арыллыытыгар үҥкүүлүөхтээхтэр. Онно өрө көтөҕүллэ, ытык мааны алгыс ылаары үүрдүлэр. Дьэ итинник тураммыт Сунтаарга, биһиэхэ, Олоҥхо дойдутугар, ытык мааны ыһыахпытыгар барыгытын күүтэбит. Тускуана Горохова-Кобельянова уонна Саас биэрии саҥа күҥҥэ анаан. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Доку оҕо ханаала сахалыы тылынан ойулуга бэс ыйыттан Саха сирин бары киинэ театрдарыгар Айтал уонна аптаах күүс билиэттэр атыыга таҕыстылар. Сахабыт сирин историятыгар дьэ саамай-саамай чаҕылхай түгэн диэни биһиги бэлиэтиирбит тоҕоостоох. Бу саха ойуулуга маннык курдук улахан экраҥҥа тахсара бука барыбытын да кэрэхсэтэр, үөрдэр буолуохтаах. Күндү көрөөччүлэрбит, онон Экстра Синема киинэ саалатыгар эһиги оҕолоргутун, сиэттэргитин кытта сиэттиһэн бараҥҥыт Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугу тиийэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Олус диэн сынньаныаххыт, дуоһуйуоххут уонна бу доҕордоһуу күүһүн баарын итиэннэ үтүө санаа бу олоххо күүстээҕин диэн күүстээҕин оҕолоргутугар биллэриэххит. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьиэ кэргэнинэн баран дуоһуйа сынньанын, сайыҥҥытын туһалаахтык атаарын диэммит этэбит. Оннотон саха ойуулугун өйөөҥ, инникитин маны курдук ойуулуктар тахсалларын туһугар бука бары түмсүүлээхпитин көрдөрүөххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйук көрсүөхпүт ол кэннэ. Күндү көрөөччүлэри кэлэн иһэр ыһыаҕынан ититик истиник эҕэрдэлиибит. Бу кэлбит сылга барыгытыгар доруобуйаны, ситиһиилэри уонна бары дьоллоох буолуҥ. Күндү көрөөччүлэри барыгытын кэлэн иһэр ыһыаҕынан итиитик истиник эҕэрдэлиибин. Барыгытын эҕэрдэлиибин кэлэр иһэр ыһыаҕынан. Ийэбин, аҕабын, иин эҕэрдэлиибин, привет иин тиэрдэбин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик сэниэлээх сылдьыҥ, барыта хатанныын, хаҥа үүнэн иһэр сылы көрсөн, барыта баҕа санааҕыт туоллун, барыта үчүгэй буоллун. Күндү Дьокуускай олохтоохторун кэлэн иһэр ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Билэр чугас дьоммун, аймахтарбын, табаарыстарбын, коллегаларбын уонна оҕолорбун, кэргэммин бу кэлэн иһэр үрүн тунах ыһыаҕынан Туймаада ыһыаҕынан кэлэн иһэринэн эҕэрдэлиибин. Үчүгэй истиҥ тыллардаах сүрэхпиттэн доруобуй буолун, дьоллоох буолун. Саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Барыгытын ыһыах күнүнэн эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэр ыһыах күнүнэн барыгытын үчүгэйи баҕарабын. Вот. Онно бары доруобай, дьоллоох буолун. Передаю привет жителям Тамбонского улуса. Поздравляю вас с наступающим цехом. Надеюсь, у вас все будет хорошо. Ыһыаҕынан бэйэм чугас дьоннорбун эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна күндү хахат сирим. Мин Эмикаттан сылдьабын, ол иһин ийэбэр, аҕабар уонна балтыларбар, эбээбэр привет диэхпин баҕарабын. Үтүө күннээн күндү Дьокуускай олохтоохторо, эһигини барытын ыһыаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Самаан сайын кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыахтар хаҕаламмыттарынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Аймахтарбар Горнайга, Тулагыга, Бүлүүгэ, Хаптаҕайга, Хаандыгаҕа итии истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан күндү Сахам сирин олохтоохторун барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна бу 2025 сыллаах ыһыахха бука барыгытын үс хатыҥҥа ыҥырабын. Биһиги үрдүк айыыларбыт үөһэ айыыларбытын кытта сибээстэһэр күммүт. Онон хайаан даҕаны алгыс ыла кэлиҥ, оччоҕуна дьоллоох, эйэлээх олох биһиги орто дойдубутугар кэлиэҕэ. Чугас дьоммун, доҕотторбун, аймахтарбын, оҕолорбун кэлэн иһэр тунал ыһыах күннэринэн сайын кэлбитинэн ититик истиҥ эҕэрдэлиибин. Уонна барыгытыгар үтүөнү, дьолу-хоргуну баҕарабын. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторун кэлэн иһэр ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэн үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Кэлэн иһэр ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Сайын кэлбитинэн барыгын эҕэрдэлиибин. Миин билбит дьоҥҥо барыларыгар приветпин тирдиэхпин баарабын. Уонна баҕарыам этэ ыһыахтар үчүгэйдик аастыннар, дьолу-соргуну барыгытыгар. Ыһыаҕына эҕэрдэ. Ыһыаҕына. Айгыр силик айылҕабыт кэрэтийэн, тупсан, киэркэйэн, күлүм-чаҕыл уоттарынан сандааран туран турар кэмигэр биһиги өбүгэ саҕаттан саха дьоно түмсэммит ыһыах ыһар үтүө үгэстээхпит. Дьэ, ол үгэспитин оттон бука бары бу оҕолуун, уруулуун, эдэрдиин, эмэнниин бука бары бэлиэтиибит. Күөххэ үктэммит, чээлэй күөхпүт сайынын уруйдаан, айхаллаан көрсөбүт. Онтон Ыскалон, эн аан маҥнайгы ыһыаххын өйдүүгүн да оҕо сылдьан буолбуппуттах? Сүрдээх үчүгэй кэмнэр этэ. Кып-кыракый этим ол саҕана, онуттан ийэм дойдутугар бастакы ыһыахпын өйдүүбүн. Мин санаабар бile наһаа элбэх киһи олох эппиккэ дылы мөлүйүөннэн киһи курдук оҕо хараҕар оннук көстөр этэ сөп. Бары мап-мааны таҥастаахтар, дьоллоохтор, сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт, ырыа-тойук, үҥкүү-битии, күрэхтэһии, дьэ онуттан олох сарсыардааҥыттан киэһээҥҥи диэри араас тэрээһин бөҕөтө буолбута. Онтон наһаа үчүгэй өйдөбүл буолан хаалан хаалбыт. Эйиэхэ хайдах этэй? Онтон миэхэ эмиэ ийэм дойдутугар Нам бастакы хомустааҕар буолбута. Эп онно буоллаҕына эмиэ ти эн эппитин курдук барыта кип-киэҥ курдук этэ. Барыта улахан баҕайы курдук көстөртө олус элбэх киһи, сүөһү, дьон аймах бөҕөтө мустубут этэ эп. Уонна онно саамай биир өйдөөн хаалбыт түгэним диэн аймахтар бука бары түмсүбүппүт онно. Ити курдук эмиэ били ыһыах бука барыларын түмэрди. Аһаа, бары түмсэллэр, бары наһаа үчүгэйдик бу күөх чээлэйгэ үктэммит кэрэ кэмнэрин уруйдууллар, уруйдаан айхаллаан көрсөллөр уонна бука бары били аймахтар көрсөр бырааһынньыктара Наһаа үчүгэй. Онотон кырдьык ыһыах барыбытын түмэр, онон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини ис сүрэхтэн кэлэн иһэр саамай сырдык бырааһынньыкпытынан үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ, өрүү маннык айыы санаалаах буолуохха, түмсүүлээх буолуохха уонна бука бары сиэттиспитинэн иннибит диэки сайдыы суолун устун эрэллээхтик дабайан иһиэххэ. Онтон дьэ саха дьоно бу былыр-былыргаттан өбүгэбит сахаттан балаҕаннаах буолан тыйыс тымныыттан, тыалтан, куустан хорҕойон, аал уотунан арчыланан омук быһыытынан ордон, сиэрин-туомун, итэҕэлин күн бүгүнүгэр диэри харыстаан кэллэҕэ. Кэлэр сюжетка Хатас нэһилиэгэр олорор Игнатьевтар саҥа балаҕан туттубуттарын туһунан көрүөҕүҥ. Игнатьевтар 2023 сыллаахтан саха балаҕанын туттарга санаммыттар. Бастаан мэндиэмэнин түһэрэн икки сыл устата бэртээхэй көстүүлээх сайыҥҥы балаҕаны Иван Захарович уолунаан Марктыын бииргэ туруордулар. Оҕо саас түһүлгэтэ, саламалаах сэргэ, бу барыта сайыҥҥы санааны өрө көтөҕөр. Алаһа хаһаайката Наталья Иннокентьевна этэринэн, бу сэргэ нөҥүө өбүгэлэр кыах-күүс биэрэллэр уонна үөһээттэн араҥаччылыыллар диир. Онно бу кэргэним бэйэтэ оҥорон эмиэ маны уолун кытта иккиэн оҥорбуттара. Сына турар. Бу манна бу. сэргэ туруорбуппут, сиэри-туому тутуһаммыт, эмиэ бэйэтэ оҥорбута, кэргэним Иван Захарович. Бу сэргэни биһи өбүгэлэрбитигэр анаабыппыт, өбүгэлэрбит мэлдьи биһи кэннибитигэр биһигини биһиэхэ кыах, күүс биэрэллэр, оннуттан арчылыы тураллар диэн сөп. Саха дьиэтин булгуччу илин диэки анаан оҥостор. Бу күҥҥэ сүгүрүйүүнү кытта ситимнээх. Бастаан балаҕан түөрт сүрүн баҕаналарын түһэрэллэр, тойон баҕананы соҕуруу-арҕаа муннукка туруораллар. Тойон баҕана көмүлүөгү кытта биир сүрүн миэстэни ылар. Игнатьевтар бастаан анал дьоҥҥо туттараары гынан баран, дьиэ кэргэнинээн бэйэлэрин күүстэринэн балаҕан туруорарга түһүммүттэрэ. Сүрбэ төрдүс сылга сайын убайбын кытта кирпиччэ ылбыппыт да дьоннортон. Ол кирпиччэлэри ылан баран көмүлүөгү туппуппут да. Онтон аҕабыт краскалаабыт да сүрбэ бэһис сылга аҕалын кытта потологун оҥорбуппут этэ. Аҕабыт бу туохтары түннүктэри украшениеларын хайаабыт этэ. Уонна сотрутаатар эрэ манна киирбиппит. Новоселье курдук балаҕан открытиетын оҥорпут да, биһи семьябытыр туох эрэ аһылнаанан аны открытиелыыбыт. Иван Захарович балаҕаҥҥа анаан бэйэтин илиитинэн бастакы көмүлүөк оһоҕун тутта. Көмүлүөккэ биир өттүттэн ас астыахха сөп, билиитэлээх, иккис өттүттэн уот иччитэ хатан тэмиэрийэ балаҕаны ититэр. Маны таһынан сахалыы иһит, аймах билэ дьон бэйэлэрэ тикпит оҥоһуктарын арааһа балаҕан ис көстүүтүн киэргэтэллэр. Дьэ бу курдук былыргы уораҕайдартан туох да итэҕэһэ суох балаҕаннары сахалыы өйдөрө-санаалары сиппит дьон туттар буолан эрэллэрэ киһини үөрдэр. Виталий Наумов, Айанесса Аяра Пестерова, Юлия Филиппова, Илья Жараев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Онтон дьэ бэрт сотору кэмигэр Сахабыт сиригэр эмиэ сүрдээх улахан таһымнаах тэрээһин ыытыллаары турар. Ол курдук бу саха литэрэтиирэтэ биһиктэммит, үөскээбит, төрүттэммит сиригэр-уотугар Ытык Таатта сиригэр сүрдээх үчүгэйдик, бука барыбытын сомоҕолоон, түмэн туран Манчаары оонньуулара буолуохтара. Дьэ, Ньургуйаана Манчаары оонньууларын төһө кэтиигиний, төһө кэтэһэҕиний? Тэһэн бөҕө буоллаҕа дии уонна бу биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията быһа эпииргэ эмиэ бу күрэхтэһии хайдах барарын, арыллыыта хайдах буоларын барытын сырдатыаҕа. Онон бука бары ол бу Манчаары оонньуутугар кыайан барбат дьон-сэргэ эһиги биһиги ханаалбытыгар холбонон тэбис-тэҥҥэ сылдьыбыт курдук ол Манчаары оонньуутугар сылдьыбыт курдук сананыаххыт. Онтон дьэ бу Манчаары оонньуута буолара Аха, оруобуна олох аҕыйах күн хаалла. Аҕыйах, уонтан эрэ тахха 18, 19 күн курдук. Оттон аһаан. Аха, онон дьэ бу манна анаан күрэхтэһии ыытыллыахтаах улахан объектэрэ тутуллан бүтэн кыра бытархай үлэлэри ситэрэ сылдьаллар. Успуорт министиэристибэтэ бу күҥҥэ туох ханнык үлэ ыытылла турарын көрөбүт. Чурапчы уонна Таатта улуустарын быысаһытыгар кыраныыссаҕа киирии аартыка субу курдук олус интэриэһинэй инсталляция тутулла сылдьар бэдэрээччиттэр икки күнүнэн бүтэриэхпит диэн эрэннэрэллэр. Стелла 12 метрэ үрдүктээх уонна субу курдук алтан бүрүөһүннээх тимир лиистэринэн бүрүйдүлэр уопсайа маннык 3000 лииһи сакаастаан ылбыттар. Онон дьэ Таатта ытык сиригэр нөрүөн нөргүй. Киирии аартык тиэргэнигэр Таатта улууһун нэһилиэктэрин ахсаанынан ааттаан-суоллаан сэргэлэр аспыттар, саҥа тутуулар эбиллибиттэр. Манчаары оонньууларын ыалдьыттарын, кыттыылаахтарын бастакынан субу манна уруйдуу-айхаллыы көрсүөхтэрэ. Оттон ураты дизайннаах стелла дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин тардара саарбаҕа суох. Бу кэнтэн Кыйыга барабыт. Кыйыны уже оҥоро сылдьабыт. Болтор оҥоро сылдьалар, сваркалыы сылдьалар. Бу кэнтэн сразу баран обшивкалыыбыт. Ол кэнтэн Победаны баран оҥортоох. Кинетический фасад тимир буолан хардахха хайаабаттаҕын. Суол-иис туруга билиҥҥитэ куһаҕана суох миэстэтиттэн көрөн техникалар үлэлииллэр. Ардахха да суол улаханнык алдьаныа суохтаах диэн үлэһиттэр этэллэр. Ну вот цементирование же, вот цементировали сейчас, а сверху сейчас, как уплотнение дороги, цемент спасать, толщина грунта насыпаем. Манчаары оонньуулара Тааттаҕа биирдэ эрэ 1999 сыллаахха ыытыллан тураллар. Урут манна эргэ стадион турбута, онтон билигин килэйэн-халайан саҥа аныгы материалларынан тутуллубут 3000 миэстэлээх баараҕай тутуу Дьулуруйар Ньургун Боотур аатын сүгэр. Генерал бастаан заготовкайын буллаа дии. Шубенкобутун, асиаппытын заготовкалаан аҕалаабыппыт. Онно демонтаж үлэлэрэ барбыттара кыһыннара. Онтон уже отсыпкалаан хайаан уже хааскыттан полностью планировка үлэтэ барда. Стадиоҥҥа саамай көдьүүстээх, күүстээх үлэ былырыын ыытыллыбыта. Бу сүүрэр доруосканы, маны тэҥэ футбол хонуутун тэлгээбиттэрэ. Билигин манна улахан үлэ барыта түмүктэннэ. Кыра ситэрии, хоторуу, мебель таҥыыта, ону тэҥэ аччыгый архитектурнай формаларынан киэргэтэллэрэ эрэ хаалла. Биһи спортсменнарбытын, оттон ыалдьыттары бу 18 тэрилтэнэн уонна 30 объегынан түһэрэхтээхпит. 30 объект хас биирдии объект оттон бу билиҥҥи ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээх. Замечаниялары туохтары туоратар наадаттан үлэ бара турар, барыахтаах, үбэһэ сыла диэри бартын түмүктэхтээхпит. Спорт тылынан эттэххэ, биэтэккэ диэри аҕыйах миэтэрэ хаалла. Сотору кэминэн манна аат ааттаан, суол суоллаан, Манчаары түһүлгэтин кыттыылаахтара тоҕуоруһа мустуохтара. Биһиги бу саҥа объектары уонна спортивнай тэрээһиннэр буолар сирдэрин көрөөдьөбүт. Ону таһынан бу кэлэннэр били киэргэтии үлэ тэгин барыахтаах. Оттон билигин көрөрбүнэн, оттон мин көрөрбүнэн 95 иҥин бырыһыан бэлэм диэн. Күрэхтэһии ыытыллар уонна дьону олохтуур, аһатар сирдэр бэлэмнэрин бэс ыйын бүтүүтэ хамыыһыйа көрөн-истэн, эбийиэктэргэ туоһу бэлиэни туттарыа. Евгений Егоров, Илья Сремятников, Ытык Күөл, Таатта. Үтүө сарынан сырдаҥ оннары салгыыбын. Роснедрослайшта Олег Казанов үс сыл иһигэр сэдэх металлар Арассыыйаҕа дьипписииттээх материал буолан бүтүөхтэрэ диэн эттэ. Билиҥ кэмҥэ Арассыыйа дойду иһигэр тиийэр сэдэх металлары хостуурун бэлиэтээтэ. Ол эрэн коллективнай концентратор оҥоһуллар, онтон промышленноска тус сэдэх металлар наадалар эбит. Промышленнай бэрээдэк билигин суоҕун туһунан иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ Олег Казанов Лавазерскай уонна Томтор сирэ-уота сэдэх металларынан Арассыыйаны эрэ буолбакка, аан дойдуну барытын хааччыйыахтарын сөбүн туһунан эттэ. Билигин Арассыыйаҕа хостонор сүүрбэҕэ саҥаар миллион тонна сэдэх металлартан 11 миллион тонната бу икки сиргэ хостонуллар эбит. Мурман облаһыгар баар Лавазерскай сиригэр-уотугар 7 миллион тонна, онтон Саха сирин Томторугар 4 миллион тонна металл хостонор эбит. Госдумаҕа Россия субъектарыгар инбэлиитинэстээх дьону ойуччу турар подразделениеларга үлэ биэрээччилэр бары көрүҥнэригэр квотаны бэйэлэрэ туруоруналларыгар этии киллэрдилэр. Билигин маннык кыах бэрэстэбиитэлистибэлэргэ уонна салааларга эрэ баар эбит. Геленджик быйыл сайын 16 дробияны бөҕөргөтөр лааҕырга 30 тыһыынчаттан тахса оҕону көрсүө. Бу лааҕырдар бары оҕо сынньалаҥын уонна доруобуйатын бөҕөргөтөр реестрга киирэн тураллар. Сезон саҕаланыан иннинэ Роспотребнадзор бэрэбиэркэтин ааһан бары быраабылаҕа толору эппиэттииллэр. Маны тэҥэ сайын кэмҥэ суһал сулууспа үлэтигэр аҕыс сууккаҕа эргиччи үлэлиир биригээдэ 16 массыына сүүрүө. Итиэннэ инфекционнай реанимация, травматология салаалара суһал көмөнү оҥорорго толору бэлэмнэр. Дьокуускай куорат аэропортугар «Семья героев» хаартыска быыстапка таралынна. Быыстапкаҕа анал байыаннай дьайыыга суорума суоламмыт байыастар чугас дьоннорун портреттара турдулар. Проекка республика араас муннуктарыттан Алтон дьиэ кэргэн кыттыыны ылла. Быыстапка уратыта кини түргэнигэр буолар. Бу иннинэ хаартыскалар дойду көмүскээччилэрэ Судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаатыгар турбуттара. Бу иккис выставкабыт буолан эрэр. Бу ити выставкаҕа өссө элбэх хаартыскалар эбиллибиттэр. Элбэх ити семья оттон дьиэти кэргэн бэйэтин хаартыскатын таһаарбыт, арыллыбыт дьоннорун онтон дьоҥҥо ити көрдөрүөхтэрин, кэпсиэхтэрин баҕарар буоллахпыт дии. Ол иһин маннык ити выставкалары тэрийэбит биһиги. Өссө даҕаны маннык выставкалар оттон арыллан иһиэхтэрэ диэн. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун. Өссө төгүл сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Бэрт соторутааҕыта Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгэр политсыыльнай революционер-народник Николай Павлович Странден сыдьааннарын түмэр улахан таһымнаах ыһыах буолла. Быйылгы тэрээһин Странден биир сыдьаана биллиилээх олоҥхоһут Роман Петрович Алексеев Бөҕө Арамаана төрөөбүтэ 125 сылыгар ананна. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Саха Республикатын үтүөлээх экономиһа Роман Петрович Алексеев сиэнэ Любовь Шелковникова, Николай Павлович Странден хос-хос сиэннэрэ Людмила Странден уонна Александра Странден. Үтүө сырдынан. Үтүө хассардан. Үтүө хассардан күндү ыалдьыттарбыт үрүн тунах ыһыахтарынан этиэстин аҕарда болохтун. Онтон дьэ Любовь Гаврильевна, эн эһэн бу Роман Петрович сурукка бичиккэ саха култуурата сайдарыгар даҕаны буоллун уонна бу кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбыт билэллэригэр, үөрэтэллэригэр олус улахан суолталаах уонна кылааттаах. Роман эһэн туһунан, Роман Петрович туһунан баһаалыста саныахха, ахтыахха хайдах этэй, туга тиҥ этэй? Биһиги эһэбит Роман Петрович Алексеев бөҕө романа сэттинньи сэттис күнүгэр 1900 сыллаахха Тэбиик нэһилиэгэр Дүпсүн улууһугар төрөөбүтэ. Кини аҕата Соловьев Петр Назарович, ийэтэ Анисия Филипповна Рожина диэн Анисия Филипповна Страндин төрөппүт улахан кыыһа буолар. Роман Петрович бэйэтин уопсанан кини бу сахатын норуотугар ууммут бу алаатыыр ала туйгун диэн үс үйэлээх аҕыс айыы алгыстаах аан дойдуга бэйэтин кээмэйинэн төрдүс миэстэ миэстэҕэ турар олоҥхотун таһынан өссө кини олус элбэх кэпсээннэри, чабырҕахтары, ырыалары, тойуктары суруйан хаалларбыт киһи. Ол иһин буоллаҕына, ону таһынан кини вообще талааннаах киһи, барытыгар талааннаах диэбит курдук биллэр плотник, биллэр мас ууһа, тимир да ууһа этэ. Ол курдук холобур кини 45 сыллаахха Бороҕоҥҥо көһөн кэлэн баран биһиэхэ Уус Алдан улууһа Бороҕон киинэ сайдан үүнэн тахсарыгар улахан эмиэ кылаатын киллэрбит киһи буолар. Кини бастакы административнай зданиелары, культурно-социальнай объектары тутуспут, ону туттарбыт киһинэн буолар. Ону таһынан өссө кини бэйэтэ маастардаан ол саҕанаттан үөрэхтээх иин дьоннор суохтар буоллаҕа дии ол иһин строительный үөрэхтээх дьоннор ол иһин кини маастардаан холобур Бороҕоҥҥо производственнай объектары эмиэ туттарбыт киһи буолар. Ол курдук кини холобур бастакы электростанция дьиэтин, райбыт комбинат дьиэтин, уопсай дьиэлэри, ону таһынан өссө холобур кини улахан кылаата диэн 1904 сылтан 1952 сылга дылы Мүрү орто оскуолатыгар мастер по строительству госинтерната диэн үлэлээбитсэ. Ол үлэлии сылдьан холобур кини ити интернат дьиэлэрин туттарбыт. Ол интернат кэнники биир корпуһа буоллаҕына оскуола буолан турбут. Аха. 1969 сылтан 72 сылга дылы Мүрү аҕыс кылаастаах оскуолата онно бэйэтин үлэтин саҕалаабыт сөп. Онтон бу Роман Алексеев айымньыларын үлэтитэргэ кини улахан укулааты киллэрбиттэрэ холобур биһи ийэбит Алексеева Акулина Романовна уонна кини сиэн быраата Федоров Василий Ильич ону таһынан сиэн балта Андреева Анна Петровна вот кинилэр суруйан хаалларан холобур харыстаан илдьэ сылдьан бу бүгүн биһиннибитигэр холобур кини айымньылара кинигэ буолан тахсан сыталлар сөп. Онтон дьэ бу Николай Павлович Странден бу Роман Алексеев эһэтэ. Эһэтэ. Буолар буллаҕа дии. Онтон эһиги бука бары өбүгэҕит буолар. Дьэ кини кылгас да буолар бу саха сиригэр кэлиитигэр эмиэ сүрдээх элбэх үлэни ыыппыт эбит. Онуттан биир сүрдээх кэрэхсэбиллээх чахчыны көрөммүн бэйэм даҕаны сүрдээх үөрдүм, соһуйдум диэн этиэххэ наада. Холобура, бу биһиги сахалар бука бары киэн туттар киһибит Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр учуутала буолар эбит. Ити туһунан баҕаса кэпсиэххэ эрэ. Николай Павлович Страндин кини дворянин, революционер киһи. Кини бастакы учуутала буолар Николай Илья Николаевич Ульянов, Владимир Ильич Ленин аҕата. Кини онно үөрэммит. Онтон 1871 сыллаахха ыраахтааҕыны утары саакыбарга туох кыттыннын диэннэр кинини бысыылкаҕа Саха сиригэр Дүпсүн улууһугар ыыталлар. Онно кэлэн баран Николай Павлович артыалар ыйар, бурдук сир үлэтинэн дьарыгырар, бурдук килиэп оҥорон атылыыр. Ону антартах эрэ буолбакка, бу Дьокуускай куоракка кытары киллэрэн килиэбин атылыыр эбит. Аны кини оҕуруот аһынан ырааһын үүннэрэр эбит, сибиинньэ, куурусса иитэр эбит. Ону таһынан ол 9 саастаах Василий Никифоровы үөрэтэр. Сөп. Ону киллэрэн бу манна куоракка кини бэйэтин дьонуттан көҥүл ылан куоракка кэлэн үөрэтэн ити биһиэхэ билигин биллиилээх киһибит, улахан сүдү киһибит буолар диэн. Онтон Николай Павлович буоллар саха дьахтарын ойох ылар Барыскыайа. Онно биэс оҕолонор. Онтон бүтэр кэмэ ссылкатын бүтэр болдьоҕо кэлбитигэр 1884 сыллаахха үс оҕотун ылан барар. Икки оҕотун айаны кыайан тулуйбаттар диэн хаалларар уонна кулубаҕа этэр борбуйдарын көтөхтөхтөрүнэ ыытаарын диэн. Онтон туран ол кэргэнэ буоллар Силип Рожин диэн киһиэхэ кэргэннэнэр, олор оҕоломмоттор. Ол иһин була кулубаҕа киирэннэр бу эһи оҕолоргут өллүлэр диэн биллэрии ыытан ол Странденга оннук ыытан кэбиһэр. Өллүлэр диэн. Аха. Хымыяннаан. Хымыяннаан туохтааннар оннук ыытан кэбиһэллэр. Ол иһин булар ол икки оҕо хаалан хаалар Анисия уонна Дьөгүөр диэн оҕолор хаалан хаалаллар. Ол Анисияттан бу биһи биллиилээх олоҥхоһуппут Бөҕө Романа төрүүр. Биһи буоллар Дьөгүөр уолака уолуттан бу биһиги сыдьааннар барбыт. Биһи сыдьааннарбыт туһунан кэпсиир буоллахытына биһиги улахан аҥарбыт учууталларбыт, педагогтарбыт, быраастарбыт уонна экономистэрбит, булгаахтардарбыт китигирдик гастык эттэх. Аны туран дьэ быйыл бука бары бу страндыннар киэҥ аймах түмсэн ыһыах ыстыгытчы. Дьэ бэҕэт сыдьааннаргыт туһунан билиһиннэрин эрэ Төһө элбэх буолан көрүстүгүт, төһө элбэх аймах кэлбит эбитий? Саҥа аймахтар даҕаны бааллара буолуо, билсии-көрсүү хайдах аастай? Биһи, биһи эмиэ бэйэбит бу Уус Алдан Дүпсүн нэһилиэгэр ол ыһыах буолла. Бу Роман туоҕунан уонна Страндин сыдьааннара Николай Павлович Страндин диэн дии. Онно холобура тахсаммыт көрүстүбүт биһи 400 диэн аахтыбыт холобура. Бэйэбит быһа холоон ааҕыыбытынан. Биһиэхэ буоллаҕына Билигин биһиги бу ыһыаҕынан туһунан да буолар. Уопсайынан биһи бу Николай Павлович сыдьааннара соҕуруу илдьэ барбыт оҕолорун кытары ситиммитин булсаммыт куйаар ситиминэн билиҥҥи аныгы үйэнэн диэ билистибит ыалдьыт ыҥыраммыт Сергей Крейн илдьэ барбыт Сергей кыыһа Зоя Сергеевна сиэнэ Сергей Кириэн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаан барда. Онтон бу биһиэхэ наһаа үчүгэй туох буолла, бэлэх буолла. Аймахтар бары үөрүү-көтүү тэҥҥэ Онтон дьэ утуму салҕааччылар, удьуору салҕааччылар иһин биир бу түс сүүс киһиэхэ баар буолуохтаахтар дии. Дьэ оннук курдук биир эмит бу сурукка-бичиккэ саха култууратыгар, литэрэтиирэҕэ буоллун, тылга буоллун, сыстаҕас соҕус оҕо аймах ыччат баар да? Бааллар. Элбэхтэр биһи оннук оҕо элбэхтэр. Хомусчуттар. Ол бары даҕаны олоҥхолуубут. Тойук диэн олоҥхолуур этим. Мин бу бөҕө романын олоҥхотуттан оскуолаҕа сылдьаммын улахан олоҥхоһуттары кытта кыра олоҥхолоон турардаахпын. Ол наһаа кэрэхсэбиллээх, өрүү даҕаны бу кэнчээрилэргит бэйэлэрин өбүгэлэрин утумнуу сырыттыннар, кинилэр албан ааттарын ааттата сырыттыннар диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Онон түмүккэ бу дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр, биир дойдулаахтаргытыгар, онон бука бары Сахабыт сирин көрөөччүлэригэр туох диэн баҕа санааны тиэрдиэххит этэй? Оттон холобур, биһиги булан уопсайынан ити Роман Петрович төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт ыһыах олус үрдүк тэрээһиннээхтик ааста диэххэ сөп. Ыһыах туох баар сиэрин-туомун барытын тутуһан, онно холобур бары тэрийсибит, кыттыбыт дьоннорго биһиги Роман Петрович сиэннэрин, аймах билэ дьоннорун, чугас дьоннорун ааттарыттан барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна бу кэлин буола турар үрүҥ тунах ыһыахтарынан Саха сирин олохтоохторун барытын эмиэ эҕэрдэлиибит, бары үтүөнү баҕарабыт. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, бу сарсыарда кэлэҥҥит, бэйэҕит, аймахтаргыт, өбүгэҕит туһунан кэпсээбиккитигэр, онуттан өрүү да маннык түмсүүлээх буолуҥ, өрүү маннык үөрэ-көтө сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылаан иһиҥ, оннотон биһиэхэ ыалдьытыыр буолаар. Онотон өс хоһоон бар дии, ойуурдаах куобах охтубат диэн. Онон оттон эһиги сыдьааннарга өссө даҕаны үүнэ сайда чэчирии бу курдук ситимҥитин быспакка билсэ-көрсө тураргытыгар баҕарабыт. Махтал. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы биэриэбитин ыытабыт. Ол курдук Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Үйэ аудиовизуальнай студия саха суруйааччыларын айымньыларын ааҕан, уһулан, кыра дьоҕус кээмэйдээх флеш. флешка оҥорон таһаарар эбит. Бу туһунан кэлэр материалга билсиэххэйиҥ, көрүөҕүҥ. Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Үйэ аудиовизуальнай устуудьуйа олохтоох нэһилиэнньэ култуурнай олоҕун-дьаһаҕын үйэтитэргэ анаан үлэлиир. Хас биирдии ыытыллыбыт тэрээһини видеоҕа устан, ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, тойуксуттар толорууларын архыыпка хатаан хаалларар сыаллаах. Ол курдук устуудьуйа архыыбыгар аҕыһуонус тоҕуһун сылларга уһуллубут матырыйаалы булуохха сөп. Бу цифровая культура диэммитин проект чэрчитинэн маннык хаҥарар кинигэлэри оҥоробут. Ол аата биһи дьоммутун хайдах гынаммыт бу кулууппутугар, культура киинигэр манна тардабыт диэн санааттан бу араас көрүҥ бу кинигэҕэ киллэриэхпитин сөп. Кини ыллаабыт тойуга, кэпсээнэ, испиктээкилэ бу кинигэҕэ киирэн маннык тиллэн кэлиэн сөп. Особо бу эдэр ыччат ону олус эҥээрэр уонна бу үйэтитии буоллаҕа дии. Допустим, бу саҥа технологиялары туһанан бу биһиги дьоммутун клиптар, ырыалар, тойуктар кинигэҕэ киирэн хаалаллар. Итини таһынан бу сылга устуудьуйа Дмитрий Федосеевич Наумов айымньыларын электроннай кинигэ быһыытынан флешкаҕа түмэн киллэрдэ. Хас биирдии айымньыны ааҕарга сөптөөхтүк, өйдөнүмтүөтүк тириэрдэргэ Хатас нэһилиэгин олохтоохторо, култуура үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Булчуттарга даҕаны да, холобура, инник флешканы аудио дьиэ хаһаайкаларыгар даҕаны да арааһынай дьоҥҥо инник аудио кэпсээннэр быдан тиийимтиэлэр эбит билигин. Элбэх киһи бириэмэтэ да суох, эллэҥэ да суох да кинигэ ааҕа олорбот. Ол иһин холбоон баран тугу баҕар дьиэлэтин оҥоруохтарын да сөп, булкалка даҕаны да доруобуйа хааччылаах дьоннорго эмиэ даҕаны үчүгэй. Дмитрий Наумов айымньыларын дьоруойдара боростуой саха норуотугар үгүстүк көстөр дэриэбинэ дьоно буолаллар. Ол иһин да хас биирдиибитигэр чугастар. Хатастааҕы култуура киинэ кини айымньыларынан үгүс испэктээги туруорбута. Аны билигин айымньыларын хас биирдии киһи истэрин туһугар киэҥ араҥаҕа таһаарда. Маны ааптар олус диэн сэргиир уонна махтанар. Хатастааҕы культура киинэ мин доҕотторум уонна бииргэ үлэлиир дьонум диэн этэр бырааптаахпын дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу культура киинэ кытта мин уһун сылларга бу суруйар буолуохпуттан ыла пьеса суруйар буолуохпуттан ыла үлэлээн кэллим. Холобур, бу манна 29 кэпсээн баар. Бу народнай театры кытта мин народнай театрдары кытта бииргэ үлэлээн оҥорбуппут кинилэр оҥорбуттар. Оннук дьэ үлэбит салгыы баран иһэр. Ол Үйэ аудиовизуальный студия аныгы технологиялары туттан үлэтэ-хамнаһа киэҥ далааһыннаахтык баран иһэр. Сүрүн сыаллара-соруктара кэлэр кэнчээри ыччакка анаан саха култууратын үйэтитэн хаалларыы Айына Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон хас биирдии күн бэйэтэ суолталаах, бэлиэ түгэннээх буолар. Бүгүн аан дойдутааҕы оҕо футболун күнэ бэлиэтэнэр. Бу сиэринэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Дьэ, футбол бу оҕоҕо төһө суолталааҕый, туох туһалааҕый, ол туһунан билсиэхпит. Биһиэхэ Саха сирин футбол оскуолатын уһуйааччы тренера Прокопий Федоров ыалдьыттыыр. Итиэннэ Саха сирин футбол оскуолатын иитиллээччитэ Тимур Архангельскай үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун аан дойдутааҕы оҕо футболун күнүнэн. Уонна дьэ Прокопий Владимирович, бастатан туран бу оскуолаҕа туһунан билиһиннэриэххэ дьону. Биһи оскуола пуллааны 2009 сылтан үлэлиир. Биһи базовый пуллаҕына стадион Туймаада уонна СК Дохсун 2-2 стадионун биһи дьарыктанабыт. Министерство спорта биһиэхэ көмөлөһөр. Биһи оскуола пуллаан уонна оҕолору 5-6 саастарыттан ылабыт уонна 12-13 саастарыттан сборная республики диэн Дальний Востокка республика чиэһин көмүскүүр официальный күрэхтэһиигэ кыттар кыахтаахпыт. Онтон дьэ, Тимур, эн иккис кылааһы бүтэрдин да? Иккис кылааһы бүтэрдин, Саха гимназият. оскуолатыгар үөрэнэҕин дии? Аха. Дьэ, футболунан хас сааскытта дьарыктанаҕын, Тимур? Сэттэ. Ну, почти. Аха, ол иннинэ ханнык эмит спорт көрүҥэр дьарыктаммытын дуу? Аха. Ханныгынан? Дзюдо, самбо. Дьэ уонна туох дии санаатыгыный? Холобура, ити атын көрүҥнэргэ эмиэ бэйэҕин холонон көрбүт киһи буоллаҕын дии. Дьэ, футбол эйиэхэ төһө туһалаатай? Хайдаҕый футболунан дьарыктанар? Үчүгэй. Дьарыгыҥ күнүттэн кэпсээ эрэ. Холобура, сарсыарда тураҕын, онтон дьарыккар тиийэн баран тугу тууҥунаҕытый? Холобура, тиийдин. Залга тиийдин. Онтон ханнык-ханнык эрчиллиилэр баалларый? Тугу гынаҕытый? Холобура, тиийэн баран, чэ, гардеробка киирэҥҥит таҥаскытын уһулуннугут, баста уһуллугут, бэлэмнэннигит, онтон саалаҕа киирэҥҥит сүүрэн саҕалыыргыт буолуо да? Чэ, кэпсээ эрэ. Разминка, квадрат. Удары по воротам. Удары. Оны бүтэһигэр игра. И делимся по командам игра. Онтон эн командаҕа туох оруолун толороҕунуй? Холобура, футболистарга элбэх буолай. Нападающий, вратарь, эн туоххунуй? Полузащита. Ээ, ол аата ханан тураҕыный бу холобура туохха? Центр. Индикия. Мин кыратык кэпсиэм эрэ полузащита диэн бу полузащита буллаҕына хайдах это мозг команды уонна онньууну кини дьаһайар хайдах онньуунан түргэтиибит бытаарабыт атаакалыыбыт защиталыыбыт бу элбэх оруолу полузащитник хайдах полузащитниктааххын оннук курдук командалааххын Ол аата Самый эппиэтинэстээх позиция диэххэ футболга. Ол аата эн бастаан бу оҕолору көрөҕүн, үөрэтэн көрөҕүн Да. дии уонна Ким ханна бассарын дии. Да, ким хайдах токкуйдааҕын, хайдах техникалааҕын, хайдах скоростааҕын ону барытын көрөммүн, сыаналааммын, онно позицияларын буллартыыбын. Төһө элбэх оҕо дьарыктанарый? Биһи школабытыгар буоллаҕына примерно билигин, ну точно этэр но примерно билэбин, это 670 оҕо. 670 оҕо дьарыктанар. Хаамы кыралбы буоллаҕына 2017 сыллаахтар, хаамы улахаттарбы буоллаҕына 2008 сыллаахтар. Вот, билигин 2010-тан 2008-ка дылы улахан возрастарбыт ЮФЛ диэн күрэхтэһиигэ, Юношеская футбольная лига диэн за счет Футбольный союз России Дальний Востокка күрэхтэһэ диэллэр официальный турнирга. Онно буоллаҕына дома гостях оонньууллар. Бастакы бу бэһэ буоллаҕына Сахалины кытта оонньоотулар, биһиэхэ кэлэн оонньоотулар стадион Туймаадаҕа. Хомойуох иһин ото кытаанах кисиинин бастыы кыра возраспыт два кыайан иһэн 2-1 хоторааллыбыт, улахан возраспыт 0-1. Вот, онтон билигин аныска үнньүбүт буоллаҕына буккуйба буолан Владивостокка барыахтаахтар. Энен дома гостях онньууллар. Онон бастаан манна, онтон анараа бараннар. 10 команда бар, онно ол 9 выездтаах буолаллар. Дьарык олус ситимнээхтик барар эбит. Дьи, оннотон мин маннык ыйытыылаахпын. Холобура, төрөппүт бөҕөтө көрө олорор буолуохтаах билигин сөп. Бу оҕом футболга дьарыктанарыгар кини хайдах качестволаах буолуохтааҕый? Упсанан туох критерийдэр баалларый? Хараҕа сытыы буолуохтаах, түргэн тарҕан буолуохтаах хайдаҕый? Ичи түнэн буола туох диэх баара. Футболга буоллаҕына араас позиция. Онон хайдах баар оҕо кэлэн Допустим, түргэн оҕолор флангаларга оонньууллар, тойтахан онно оннугар бөхтө сүүрүөхтэрин наада, выносливой, түргэн уолаттар фланга. Онтон, допустим, техникалаах, но толкуйдаах олор орто оонньуохтарын Онтон уһун уһун уонна бытаан, но физически күүстээх уолаттар нападение оонньуохтаахтар или центральный защитник. Ол иһин үчүгэй диэн, допустим, волейболга урос ынырык элбэх оонньуур диэ. Онтон футболга урос, онно кийин улахан уруол оонньообот. Онтон реакция баар буолуохтаах буоллаҕа. Ото ини вас реакция мне, конечно, айылҕаттан бэриллибит это олох үчүгэй, но биир иними биһи дьарыктыыбыт. Онон оҕолоргутун биир футболга биэрэргит куттала суох биэриэххит спокойно. Онтон олох реакцията суох оҕону төһө түргэнник реакциялаах оҕону? О, эти арааһын эти вопроска ыарахан, это Питерге ыарахан, онно араас оҕо арааһын эдыгыланар. Допустим, оҕо оҕо түргэнник ылынар, оҕо бытааннык, но хойут хайдар оҕолор эмиэ бааллар. Хойут хайдар. Билигин, допустим, Көрдөххүнэ мөлтөх курдук, но икки сылынан, үс сылынан көрдөххүнэ олох бараларын хитэн ылан тэһэр. Ото тинне тренер күүстээх өҥөлөөх буоллаҕа дии. Кини, кини бу болҕомто ууран да үчүгэйдик дьарыктаатаҕына биирдэ оннук туох түмүк таххар буоллаҕа дии. Онтон Прокопий Владимирович, холобура эн оҕону дьарыктыыргар ордук туохха болҕомто уураҕыный уонна оҕону кытта уопсай тыл буларга хайдаҕый? Холобура, олох төрөппүттэр бааллар дии күүстэринэн аҕалар. Мин оҕобун баһаалыста футболга дьарыктаан диэннэр. Ону ол оҕону кытта үлэ хайдах барарый? Бүтэһигэр били таптыыллар дии оннооҕор бу мин футболу таптыыр эбиппин, мин футболунан дьарыктаныахпын баҕарабын. Итинник санаа уопсайынан хайдаҕый? Ити ити өттүнэн туох диэнэ оҕолору күүстэринэн би футболга аҕалыахтарын наада, оҕолор бэйэлэрэ баҕарыахтарын наада. Но кыра эрдэхтэриттэн маннык больше игровой маннык мэниктээн, оонньоон биһи допустим 5 саастаах, 6 саастаах оҕолору маннык улаханнык чисто футболга дьарыктаах. Биһи больше координация, больше маннык мэниктээһин, оонньооһун, ол иһин футболу ол кэнниттэн мин санаатахпына оҕолор сөбүлүүллэр. Ол сөбүлээбиттэрин кэннэ уже биир сыл дьарыктаан бараммыт, адаптация аспытыргын уже футбол туһунан аадьыр кыратыкаралаан киллэрэммит, күүскэ үлэлиибит. Ол иһин куттаммаха биир пробный занятиелар диэн бааллар, онно кэлэн бороболаан көрөхтөрүн сөп. Дьэ оннуттан тус бэйэҥ хайдах бу эйгэҕэ кэлбиккиний? Футболунан оттон оҕо эрдэххиттэн дьарыктанан кэллэҕиҥ буолуо? Оо, мин бэйэм аҕыс сааспыттан дьарыктанабын. Футболга мин бэйэм аҕам тренер по футболу. Ол иһин Туйах хатарааччы. Да, туйах хатарааччыбын. Инник диэхэ аха. Бэйэм буллаҕына өлөөнтөн сылдьабын, араах араах дэриэбинэттэн. Онно футбол баар буоламмын бу хири дойдуну көрдүм. Бастаан буола өлөөн оскуола хартахпына куоракка кэлэн хылаай хылгы биирдэ кэлэн күрэхтэһэбит. Онтон билигин тренер буоламмын уже Дальний Востогу барытын кэриэммин, Сочига сылдьаммын, Новороссийскайга сылдьаммын, Нижний Новгородта олох өлбөх куораттары көрдүм. Онно күүскэ хайдыыла барда. Владимир Прокопьевич. Прокопий Владимирович. Прокопий Владимирович таптары эттибиттэрэ. Ньургуяна долгуйда. Туох этэй? Ох, ити оҕону күһүҥҥэттэн холобура билигин төрөппүттэр көрөлөр хэп. Уонна баҕар мин эмиэ бэйэм оҕобун буһуртарыахпын баҕарарым буолуо дии. Бу маннык тренерга үлэтигэр бэриниилээх ис дууһатыттан кыһаллар тренер диэн олох оттон тарбахха баттанара буолуо диэн этиэххэ наада дии. Итиннэ күһүҥҥэттэн холобура бу атырдьах ыйын бүтэһигиттэн игин саҕалааччылар, хурутуу хаҕанааччы эһигини хайдах булалларый, ханна тиийэн суруттараллар? Стадион Туймаада кэлэҥҥит ресепшнтан ылыһыахытын или же Дохсунтан. Онно киирдэ киирээт информация бар. Футбольная школа Якутия диэн. Хаамай базаҕа тонно буллаҕа дии. Биһиэн онно барбыта. Дьэ, онуттан Тимур өссө төгүл дьоҥҥор сэргэҕэр эҕэрдэтин тиэртэрэ билигин дьэ көрөн аҕай олорор буолуохтаахтар. Төрөппүттэриҥ, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ туох диэн тиэрдэҕиний? Нууччалыы даҕаны буоллун Тимур. Хайдах хатанарынан хаҥар. Кэлэн иһэр ыһыахтарынан диэххин сөп. Хайын туйгун аҕаный Тимур? Ньубун. Ньубун. Ханна бараҕаный? Куоракка хаалаҕын дуу, дэриэбинэҕэ бараҕын дуу? Дэриэбинэҕэ барабын. Ээ, эбэлээх эһээҕэ. Аха, онно баран сөтүөлээн, балыктаан, сайыҥҥын туһалаахтык атаарыаҕын да? Аха. Онтон күһүҥҥүгэр туох былааннааххыный? Бу футболу илдьэ сылдьаҕын дуу, биитэр өссө ханнык эмит атын көрүҥҥэ дьарыктанар былааннааххын дуу? Ханна барыахтаахпытый? Ээ, ханна эрэ бараары сылдьаҕыт да? Дьэ, былааҥҥын кэпсээрэ. Ана. Анапаҕа барабыт. Ээ, Анапаҕа бараары сылдьаҕыт дьэ. Биһи буллаҕына бу соторутааҕыта «Большие звезды светят малым» диэн официальный күрэхтэһиигэ манна Дьокуускайга туох этап буолбута, региональный этап. Онно биһиги 12 хамаандаттан бу бастаатыбыт. Онно бу Тимур лучший полузащитник буолбута. Онно биһи Анапа барыахтаах. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, өссө төгүл оҕо футболун күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онуттан кыайыылар кэлэ турдуннар диэн биһиги ис сүрэхтэн баҕарабыт. Махтал ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барыахха. Сырдыгынан сыдьаайар саҥа күнүнэн аламай күн сыламынан бука барыгытыгар эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан, уйгулаах, быйаҥнаах үтүө сарсыарданан буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа чааска үктэннибит, халандаары арыйбыппыт бүгүн бэс ыйын 19 күнэ, сэттиэли күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Уонна биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Бу чааска биһиэхэ олус элбэх эмиэ корреспонденнэрбит, биир идэлээхтэрбит сюжеттара баар буолуоҕа. Сабыс саҥа буруолуу сылдьар клип сүрэхтиэхпит, итиэннэ олус элбэх эмиэ араас сонуну кэпсиэхпит. Оннук. Уоннаттан күндү көрөөччүлэр биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабыт. Куйаар ситимҥэ баар нүмердээхпит. Онно эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бу чаас устатыгар дьэ бириэмэ буллубут даҕаны Ньургааналыын ааҕан иһитиннэриэхпит. Уоннаттан бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 9 градус сылаас этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 18 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 10 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 19, соҕуруу оройуоннарга сарсыардааҥы туругунан 4, күнүскү бириэмэҕэ 16, Бүлүү сүнньүнэн сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, күнүскү бириэмэҕэ 20 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 7, күнүскү бириэмэҕэ 19, арҕаа оройуоннарга эмиэ сарсыардааҥы туругунан 7, күнүскү бириэмэҕэ 19 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар түүҥҥү бириэмэҕэ 4 градус сылаас буоллаҕына, күнүһүн 19 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар 4 градус сылаас, итиэннэ күнүһүн 16 градус сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 2 градус сылаас, онтон күнүһүн 14 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан салгын температурата 10 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит, тыалбыт хайысхата илинтэн сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх эбит. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка былыттаах буолуоҕа уонна салгыммыт 15 градус сылааһынан туруоҕа диэн биһиги күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит сабаҕалыыллар. Бу чааска биһиги биэриибитин көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр итии-истин эҕэрдэбитин ыытабыт уонна истинник махтанабыт. Өссө даҕаны маннык саҥа күммүтүн көрсүөх наһаа үчүгэйдик уһуктаммыт үлэбитигэр, үөрэхпитигэр уонна дьыалабытыгар, куолабытыгар аттаныахха. Оннук. Уоннаттан күндү бу түгэҥҥэ биһиги тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Эфиргэ хассардаан хоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассардынан. Республика сүүмэрдиир килим кииннэригэр контрагынан байыаннай сулууспаҕа ылыы үлэтэ салгыы ыытыллар. Бу пууннарга контрактниктар докумуону бэрэбиэркэтин ааспыттарын, анкета толорбуттарын кэннэ медицинскэй көрүүнү ааһаллар. Манна кинилэри буор-босхо олордоллор, күҥҥэ үстэ аһаталлар. Инструктордар кандидаттары кытары кэпсэтии ыыппыттарын кэннэ байыас байыаннай исписээлинэһин быһаараллар. Контракт баттаммытын кэннэ байыаннай чаастарга ыыталлар, манна кинилэр анал профессиональнай бэлэми ааһаллар. Бэс ый маҥнайгы күнүттэн госуслуга порталыгар пароль улартааһыныгар түлүпүөнүнэн кэпсэтэ турдахха код кэлбэт буолла. Түөкүттэр үксүгэр түлүпүөнүн кэпсэтэ туран СМС нөҥүө код ыыталлар уонна тутатына бу код нүөмэрдэрин көрдөөн ылан хаччы суйдууллар, аккаунт алдьаталлар эбит. Нэһилиэнньэни түөкүттэртэн харыстыыр сыалтан маннык дьаһал ылынна, онон билигин кэпсэтэ туран түлүпүөнү уурдахха эрэ код кэлэр буолуо. Республикатааҕы харах балыыһатыгар медицина саҥа оборудованиетыгар хирургияҕа маастар-кылаас ыытылынна. Тэрээһин Саха сиригэр офтальмология сулууспата тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүнэн буолла. Иркутскай уонна Ленинградскай областартан ыҥырыылаах исписэлиистэр ветеоретинальнай, ол эбэтэр хирургия саамай уустук хайысхатыгар опыттары үлүһүннүлэр. Кинилэр Саха сирин быраастарын кытта үс киһиэхэ эпэрээссийэ оҥордулар. Бүгүн биһиэхэ мастер-класска икки операция буолла. Бу дьоннор сетчаткалары патологиялаахтар. Центральная часть сетчатка макула диэн онно патологиялаах уонна периферия, периферия патологиялаахтары оҥороллор. Манна үрдүк таһымнаах хирурдар кэлэн үөрэтэллэрэ олус үөрүүлээх. Биһи онтон элбэх билиини ылабыт. Кинилэр биһини кытта опыттарынан бэрсэллэр. Элбэҕи билэбит, көрөбүт. Саха сиригэр элбэх оҕолоох ыал 24 888 оскуола оҕото, 2943 устудьуона босхо аһылыгынан хааччыллаллар. Ол курдук 2024 сылга 14 146 элбэх оҕолоох ыал босхо түмэллэргэ сылдьыбыттар. 13 982 оскуола оҕолоро босхо уопсастыбаннай транспортынан айаннаабыттар. Олох-дьаһах коммуналнай хаһаайыстыба чэпчэтиитинэн 5873 элбэх оҕолоох ыал туһаммыт. Бүгүн аан дойдутааҕы суши күнэ бэлиэтэнэр эбит. Ол эрэн Роспотребнадзор пресс-сулууспата иһитиннэрбитинэн бу аһылыгы оҕо күүтэр дьахталлар, үһүгэр диэри саастаах оҕолор иммунитеттара мөлтөх дьон сииллэрэ кутталлааҕын туһунан иһитиннэрэллэр. Эбэн эттэххэ, саахарынан диабеттаах, куртахтара ыалдьар, хааннара хойуу, инфекционнай ыарыылаах дьоҥҥо эмиэ кутталлаах эбит. Бу бүлүүдэ сөптөөх температураҕа хараллыахтаах эбит, оччоҕо эрэ дьон доруобуйатыгар кутталы үөскэппэт. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Айылҕа силигилээн, ситэн, тупсан турар кэмигэр саха дьоно барахсаттар сах саҕаттан бука бары өбүгэ сиэрин тутуһаммыт, үрүҥ тунах ыһыахпытын ыһар үтүө үгэстээхпит. Онтон дьэ билигин Сахабыт сирин бары улуустарыгар, дэриэбинэлэригэр, нэһилиэктэригэр үрүн тунах ыһыахтар ыытылла тураллар. Онтон Сунтаарга олох сотору кэминэн аҕыйах күнүнэн бэс ыйын сүрбэ биир, сүрбэһис уонна сүрбэ биирис күннэригэр Сергей Зверев кыыл уолугар аналлаах ытык ыһыах ыытыллыаҕа. Дьэ бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова, Кобельянова оҕо саас түмсүүтүн кытта билистэ. Үүммүт үтүө күнүнэн! Самаан сайын кэрэ күннэринэн! Бэс ыйын хүрбэ-хүрбэ биирис күннэригэр олус күүтүүлээх күн. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун 125 сылын бэлиэтээн Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Һунтаар уйгулаах ыһыаҕа тэриллэр. Һунтаардар ыһыахха бэлэмнэнэн арааһынан киэргэннилэр. Үгүс тэрилтэ салама ыйаатылар. Сунтаар дьоно үгүһэ, тэрилтэлэр, лааппылар дьиэлэрин истэрин-тастарын, тэлгэһэлэрин айыы далаһатын бэлиэтиир халаманнан киэргэннилэр. ГАИ үлэһиттэрэ бу бачыымабатыга эмиэ бэртээхэйдик симэннилэр. Онтон мясной двор лааппы атылаһааччылар баҕа санааларынан тиһиллибит халаманнан киэргэннэ. Сунтаарга киирээти кытта Ньургуһун уһуйаан үөрэ-көтө көрсөр. Тэрилтэ нэһилиэккэ киирбит ыалдьыкка түннүк аайы буквалары сыһыартаан Кыыл Уолун 125 сылын бэлиэтээбит. Ленин болуоссатын Сунтаас дьоно саламаннан киэргэттилэр. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ. Аар тайҕарыата Хибиэрэп 125 сылыгар аналлаах ытык ыһыахпытыгар бэлэмнэнэн бүтүн улуус киэргэнэр. Жанна Макарова, Айылтаана Егорова дьүөгэлии кыргыттар аҕыйах кэм иһигэр иитиэхтээн сылдьыбыт өйүктэрин нэһилиэнньэҕэ көҕүлээн киин болуоссаты халаманнан уонна намчытык чугдаарар хобоннон киэргэттилэр. Хунтаарбыт нэһилиэгин олохтоохторо кыттыһан, аны үгүсү бу көстүүнү бэлэхтээтибит. Аха, икки аҥар чаас иһигэр хачча хомуйан уопсайа алтон үс тыһыынча биэс мөһөөк киирбитэ. Ону ол хасырда хомуйдахпытчы, онтон эбиэккэннэ түөттэн ким аны лента баайыан баҕалаахтар кэлэн көмөлөһөөрүҥ диэбиппитигэр Сүүрбэ аҕыс киһи уопсайа кэлэн үлэлээн барда. Киргиэлэй Саввинов аатынан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар, ол эбэтэр ыһыахпыт ытык-мааны түһүлгэтигэр олус элбэх тутуу үлэтэ барда. Онтон биирдэстэрэ 12 хорчуоппа тутулунна. Правительствот көмөтүнэн, бу үтүө дьыала чэрчитинэн бу трибуна тутуутугар 105 миллиону ылан бу трибунабытын түмүктээн эрэбит. Ону таһынан ата биһиги уртуруккаттан этэр этим Олоро бу биһиги Сунтаарбыт улууһа нэһилиэктэртэн турар диэн. Онон бу ыһыахпыт эмиэ нэһилиэктэр кэлэннэр бииргэ ыһыахтыахтаахпыт диэн ол иһин ыһыах кэмигэр бу нэһилиэктэргэ баар ытык-мааны кырдьаҕастарбыт кэлэннэр уонна нэһилиэктэрбит бэйэлэрин тустарынан кэпсиир түһүлгэлээх буолуохтаахтар диэн ол иһин бу онно анаан нэһилиэктэр ураһаларын оҥордубут. Бу манна күнү көрсөр ыллыкка Хүрбэ алта нэһилиэк бэйэтин ураһатын тутта сылдьарын көрөбүт. Ытык мааны ыһыахха алтыонтан тахса тэрээһин өрө көтөҕүллүөҕэ. Аҥардас маччаҕа бөҕөҕө сүрүн бириис 705 тыһыынча олкуой. Онтон оһуохай айыы үҥкүүтүн далбар дархан этээччилэригэр 305 тыһыынча олкуой бэлэх буолуоҕа. Онтон биһиги библиотекабыт алгыс ураһатыгар олоҥхону ааҕыыны тэрийиэҕэ. Ону таһынан Сибиэрэп уонна Кыайыы туһунан кинигэлэр сүрэхтэниэхтэрэ. Ыһыахха олус элбэх киһи кэлэрэ күүтүллэр. Куораттан эҕэрдэ ыытааччы эмиэ элбэх. Саха киһитигэр хайын кэлбиччэ ыһыах буолаһына диэн улахан түбэлтэ. Тоҕо диэтэххинэ ыһыаҕы күүппэт ыһыахха дьо саха киһитэ диэн аҕыйах буоллаҕа дии. Миигиттэн ураты диэххэ Онон олохтоох, Сунтаар олохтоохторун, биир дойдулаахтарбын бу кэлэн иһэр улуу ыһыах күнүнэн ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибит ойохпунан иккиэн. Вот Антонисаевична ойоҕум. Вот. Уонна дьолу-соргуну баҕарабыт. Ытык мааны ыһыахпытыгар барыгытын күүтэбит! Дьэрэ кыргыттар, эһиги онтон бу ыһыахпытыгар тугун аҕата Евелина? Мин бу ыһыахха ол тэрээһиннэн күлүүбүн. Аха, онтон Нита? Мин эмиэ. Аха, чочо билин бэлэмнэһэн дьаҕатта. Чочону көрөөччүлэр кытта көрсүөххэ диэриҥ Көрсүөххэ диэри. Чакытаатын үүрүҥ. Дьэти курдук кыргыттар ыһыахпыт бэлэмнэниитигэр, арыллыытыгар үҥкүүлүөхтээхтэр. Онно өрө көтөҕүллэ, ытык мааны алгыс ылаары Хүүрдүлэр. Дьэ итиннигэтэн тураммыт Сунтаарга, биһиэхэ, Олоҥхо дойдутугар, ытык мааны ыһыахпытыгар барыгытын күүтэбит. Тускуана Горохова-Кобельянова уонна Саас биэрии саҥа күҥҥэ анаан. Наһаа үчүгэй киһи көрөн үөрэр, астынар, сүргэтэ көтөҕүллэр. Онон түгэнинэн туһанан ытык Сунтаар олохтоохторун биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Быйылгы бу ытык мааны ыһыаҕынан. Уонна дьэ биһиги куйаар ситимитигэр сүрдээх үчүгэй иһитиннэриилэр киирэллэр, олортон биирдэстэрин ааҕан иһитиннэриэм. Дьол курдук бэс ыйын 13 күнүгэр Уус Алдан улууһугар Мүрү нэһилиэгин биир улахан түөлбэтигэр Кыайыы аҕыс сылынан МТС, сельхозтехника уонна Мындааба бөһүөлэгэ төрүттэммитэ 90 сылларынан Мындааба мин киэн туттуум диэн тэрээһин үрдүк таһымҥа буолан ааста. Тыылга кыайыыны уһансыбыт тырахтарыыс, уолаттар, кыргыттар ааттарын үйэтитэр элбэх куонкурустар, күрэхтэһиилэр ыытылыннылар, элбэх сыаналаах бириистэринэн наҕараадалааһын буолла. Дьоммутугар-сэргэбитигэр улахан махтал диэн суруйаллар. Дьэ, маннык курдук сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэр биһиги Сахабыт сиригэр ыытылла тураллар. Онон түгэнинэн туһанан Уус Алданнарга, Мындаабыларга эҕэрдэ! Дьолунан туолбут уйгулаах сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрүсүгүр итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун Саха ханаалын саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ биир улахан ыһыах бу сотору кэминэн Манчаары оонньуулара ыытыллаллара, ол ыытыллара олус аҕыйах хонук хаалла. Дьэ манна бэлэмнэнии хайдах бара турарын бу спорт министиэристибэтэ суруналыыстары түмэн пресс-тур тэрийэн ыытта. Онно биһиги биир дэлээхпит Нюргиана Егорова ыалдьыттаата. Сиһилии бу туһунан билсиэххэ. Чурапчы уонна Таатта улуустарын быысаһытыгар кыраныыссаҕа киирии аартыка субу курдук олус интэриэһинэй инсталляция тутулла сылдьар бэдэрээччиттэр икки күнүнэн бүтэриэхпит диэн эрэннэрэллэр. Стелла 12 метрэ үрдүктээх уонна субу курдук алтан бүрүөһүннээх тимир лиистэринэн бүрүйдүлэр уопсайа маннык 3000 лииһи сакаастаан ылбыттар. Онон дьэ Таатта ытык сиригэр нөрүөн нөргүй. Киирии аартык тиэргэнигэр Таатта улууһун нэһилиэктэрин ахсаанынан ааттаан-суоллаан сэргэлэр аспыттар, саҥа тутуулар эбиллибиттэр. Манчаары оонньууларын ыалдьыттарын, кыттыылаахтарын бастакынан субу манна уруйдуу-айхаллыы көрсүөхтэрэ. Оттон ураты дизайннаах стелла дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин тардара саарбаҕа суох. Бу кэнтэн Кыйыга барабыт. Кыйыны уже оҥоро сылдьабыт. Уолаттар оҥоро сылдьалар, сваркалыы сылдьалар. Бу кэнтэн сразу баран обшивкалыыбыт. Ол кэнтэн Победаны баран оҥорто. Кинетический фасад тимир буолан хардахха хайабаттаҕын. Суол-иис туруга билиҥҥитэ куһаҕана суох миэстэтиттэн көрөн техникалар үлэлииллэр. Ардахха да суол улаханнык алдьаныа суохтаах диэн үлэһиттэр этэллэр. Ну вот цементирование же, вот цементировали сейчас, а сверху сейчас, как уплотнение дороги, цемент спасать, толщина грунта насыпаем. Манчаары оонньуулара Тааттаҕа биирдэ эрэ 1999 сыллаахха ыытыллан тураллар. Урут манна эргэ стадион турбута, онтон билигин килэйэн-халайан саҥа аныгы материалларынан тутуллубут 3000 миэстэлээх баараҕай тутуу Дьулуруйар Ньургун Боотур аатын сүгэр. Генерал бастаан заготовкайын буллаа дии. Шубенкобутун асыаппытын заготовкалаан аҕалаабыппыт. Онно демонтаж үлэлэрэ барбыттара кыһыннара. Онтон уже отсыпкалаан хайаан уже хааскыттан полностью планировка үлэтэ барда. Стадиоҥҥа саамай көдьүүстээх, күүстээх үлэ былырыын ыытыллыбыта. Бу сүүрэр доруосканы, маны тэҥэ футбол хонуутун тэлгээбиттэрэ. Билигин манна улахан үлэ барыта түмүктэннэ. Кыра ситэрии, хоторуу, мебель таҥыыта, ону тэҥэ аччыгый архитектурнай формаларынан киэргэтэллэрэ эрэ хаалла. Биһи спортсменнарбытын, оттон ыалдьыттары бу 18 тэрилтэнэн уонна 30 объегынан түһэрэхтээхпит. 30 объект хас биирдии объект оттон бу билиҥҥи ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээх замечаниялары туохтары туоратар наадаттан үлэ бара турар, барыахтаах, үбэһэ сыла диэри бартын түмүктэхтээхпит. Спорт тылынан эттэххэ, биэтэккэ диэри аҕыйах миэтэрэ хаалла. Сотору кэминэн манна аат ааттаан, суол суоллаан, Манчаары түһүлгэтин кыттыылаахтара тоҕуоруһа мустуохтара. Биһиги саҥа объектары уонна спортивнай тэрээһиннэр буолар сирдэрин көрөөдьөбүт. Ону таһынан бу кэлэннэр били киэргэтии үлэтигин барыахтаах. Оттон билигин көрөрбүнэн, мин көрөрбүнэн 95 иҥин бырыһыан бэлэм диэн. Күрэхтэһии ыытыллар уонна дьону олохтуур, аһатар сирдэр бэлэмнэрин бэс ыйын бүтүүтэ хамыыһыйа көрөн-истэн, эбийиэктэргэ туоһу бэлиэни туттарыа. Евгений Егорова, Илья Сремятников, Ытык Күөл, Таатта. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриини быһа пиргэ көрөлороҕут өссө төгүл булка барыгытыгар үтүө хасыртын буолуохтун. Онтон бу чааска биһиэхэ аан ситиммитигэр итии син тыллардаах эҕэрдэлэр көтөн түһэллэр, олортон биирдэстэрин ааҕан тириэрдиэххэ. Ол курдук күндү кэргэммин, тапталаах аҕабытын, эһээбитин Уус Тааттаттан төрүттээх Виктор Афанасьевич Аянитовы Төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Доруобуйан айгыраабатын, үөрүү-көтүү эҥэрдэстин. Мип-минньигэс сиэннэргинэн сиэннэрин тапталларынан уйдараҥҥын уһун, дьоллоох үйэлэн, үйэлэн уонна эйигин киэн тутта бука бары саныыбыт, ахтабыт, таптыыбыт диэн истин тыллаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ уонна Аянитовтар бука бары аймахтар бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ биллэн турар кыттыһабыт. Итии сиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, бу күннэргэ биһиги оҕолорбут үөрэхтэрин түмүктээн, сорох-сорохтор биир кэлим экзаменнэрин этэҥҥэ туттараннар, үрдүк эбэтэр орто үөрэх кыһаларыгар дьэ сөбүлүүр идэлэрин баһылыырга турунуохтара. Онуоха дьэ биһиги бүгүн чуолаан медицинэ эйгэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ бу медицина эйгэтигэр ханнык үөрэх баар эбитий? Ньүөрүҥгүрүтээҕи медицина кэллиэһин Дьокуускайдааҕы салаатын үөрэххэ туттарсар хамыыһыйатын секретарэ Александра Петровна Яковлеваны кытта кэпсэтэбит. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан Александра Петровна. Дарабалар. Үрүн тунах ыһыаҕынан итии эҕэрдэ буолуохтун уонна оттон бу осколон эппитин курдук бу билигин сотору кэминэн оскуоланы бүтэрбит оҕолорго дьэ эппиэтинэстээх түгэн үүнээри турар дии. Дьэ үөрэх кыһатын туһунан көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ эрэ. Биһиги Нерюнгритааҕы медицина колледжа ити эппиккит курдук үлэлээбиппит ыраатта. Быйыл буоллаҕына 204 миэстэлээх бюджетнай, сестринское дело, лечебное дело, акушерское дело уонна буоллаҕына быйыл туох диэн технологии индустрии красоты диэн арыллар үһү диэн биһиэхэ кэпсээтилэр. Отделениеларбыт элбэхтэр. Покровскайга үөрэнэ сылдьаллар эбит. Өлүөхүмэҕэ быйыл набор барар. Уонна өссө быйыл Черскайга. Истибиккэ курдук уонна биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка. Биһиги быйыл иккис выпуск оҥоробут. Былырыын выпустаабыт уонна быйыл выпустуубут. Былырыын тохсус кылаастан Алтоноҕа кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Астыналлар. Оччоҕуна сөпкө өйдүүр буоллахпына бу Саха сиригэр хас даҕаны филиалынан үлэлии олорор. Да, хас даҕаны филиалынан эппитим курдук ити Покровскайга, Өлүөхүмэҕэ, бу Дьокуускайга уонна өссө быйыл ол Черскэй диэтим. Олох просто үчүгэй Оннук эбит. Улаатан, тэнийэн эрдэххэ ол аата то медицина эйгэтигэр киирэр үөрэниэн баҕалаах оҕо элбии турара биллэр буллаҕа дии биир туоһута буолар. Дьэ үөрэх кэннэ бу абитуриеннар абитуриеннартан туох ирдэнэрий? Хайдах ханнык эксээмэннэри кинилэр туттарбыт буолуохтара? Кинилэр буоллаҕына били туох бар докумены барытын биэриэхтээхтэр, ирдэбиллэрэ барыта сайтка баар. Уонна буоллаҕына туох-туохтаахтар медосмотр бараллар, конечно. Биһиги оҕолорбут били тохсус кылаас кэнниттэн киирэр буоланнар 0,86 туохтууллар, ааһаллар. Оттон холобур 10 аҕыстарын туолбуттар эмиэ арый атын форманнан бараллар. Ол барыта сайтка уһурулла сылдьар. Уонна буоллаҕына психологическое тестирование диэн бар, ол сайтка эмиэ онлайн тестирование. Оҕолорбут буола тохсус кылаас кэнниттэн киирээччилэр, конечно, били аттестаттарын средний балын ааҕаллар. Ол онон туохтууллар, били конкурс буолар. Билигин льгота диэн элбэх, оны эмиэ билсиэхтэрин сөп, көрүөхтэрин сөп, хайдах туох били бэйэлэрин интэриэһиргиир өттүлэрин буоллаҕа дебат да. Уонна буоллаҕына 11 кэнниттэн киирээччилэр, конечно, ЭГЭ буоллаҕа дебат да. Биология, химия, самай профилирующий предметтер нуучча тыла. Ол балларынан? Балларынан, аха, 11 кэнниттэн балларынан. Ото ол баала хамый намыһаҕа төһө буолуохтааҕый? Олох билбэппин ээ. Даннайдары туохха приемный хамыһыйа Киирэн билсиэххэ сөп диye сайтка. Киирэн билсиэххэ сөп, барытын сайтка чөй баайтык туохтаан билсиэххэ сөп. Онтон дьэ үөрэх усулуобуйата хайдаҕый? Ити туһунан Биһиги буоллаҕына билигин туохха ити Нерюнгри наһаа үчүгэй базалаах олох. Просто олох симуляционный кабинет туохтар, манипуляционный кабинеттар просто олох үчүгэй да үчүгэй. Студеннар наһаа астыналлар. Ол уопсайдара суох, хаамай куһаҕана ол баар. Манна даҕаны уопсайбыт суох, Нерюнгригэ да суох. Инньэ гынан оҕолор иһин эрэйи көрөллөр. Только били баҕалаах киһи үөрэнэр. Баҕалаах баҕана. Оннук аха. Үөрэх хас сыллаах этэй? Биһиэхэ холобур бу тохсус кылаас кэнниттэн киирэргэ лечебное дело диэҥҥэ үс сыл 10 ый. Акушерское дело диэҥҥэ үс сыл 6 ый. Оттон 11 кэнниттэн кэлбиттэргэ, конечно, туох буоллаа дии. Биир сыл аччаан биэрэр. Тоҕо диэтэххэ, бастакы курска тохсус кэнниттэн киирбиттэр били онус 11 кылааһы үөрэтэллэр. Туох бар оскуола предметин бүс-бүтүннүүтүн. Ол бу история, биология, химия, нуучча тыла, информатика. Киирэр ордук курдук эбит Ото билигин буоллаҕына били наһаа элбэх оҕо ЭГЭ туттарарыттан саллар. Ол иһин били уонна колледжы бүтэрдэхтэринэ буоллаҕына үрдүк үөрэххэ киирэллэригэр били туоҕунан собеседованиеннан иҥин тестированиеннан иҥин киирэллэр билигин условиялара. Ол иһин хайдах эрэ арый туохтууллар. Аха, толкуйданаллар Аха, толкуйданаллар. Аха, уонна били холобур быйыл мин тохсус кылааска киирэн сестринскэй делаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор бааллар диэтим дии. Олор үс сылынан холобур уже идэлээх специальностынан хаалаллар. Идэлээх идэлээх дьоннор буолаллар. Иннин уже үлэлээн барыахтарын сөп. Уонна ол үөрэнэ-үөрэнэлэр өссө үрдэтиниэхтэрин сөп буолла. Аха, оннук аха. Быраас да булуохха сөп буолла. Да, ол холобур лечебное дело диэҥҥэ уже билигин фельдшер буолан таххар буоллахтара дии түөрт сыл кэриҥинэн батта быйыл киирдэхтэринэ. Онтон маннык ыйытыы баар өссө. Бэлиэр атын үөрэхтээх буоллахпына туттарсыахпын сөп дуо диэн. Тустастыахтарын сөп, только буоллаҕына били орто үөрэхтээх буоллахтарына син биир туохха киирэллэр төлөбүрдээх үөрэххэ. Ону быйыл буола быйыл төлөбүрдээх үөрэхпит биһиэнэ наһаа аҕыйах эбит, биэстии эрэ миэстэ. Холобур, биһиэхэ ол тохсус кэнниттэн биэс төлөбүрдээх миэстэ. Лечебное дело уонна акушерское. Атын отделениеларга эмиэ оннук же, биэстии эрэ миэстэ. Холобур, биһи ол тохсус кэнниттэн былырыын 30 оҕону ылбыппыт, төлөбүрдээх оҕону. Үчүгэй бааты үөрэнэ сылдьаллар. Үрдүк үөрэх кэнниттэн? Үрдүк үөрэх кэнниттэн эбит мин санаабар төлөбүрэ суоҕа буолуо. Ити атын эйгэлээх. Потому что Холобура юрист үһүбүн сөп уонна Холобур туох диэн условия бар ди туох диэн били хокуонунан биир среднее образование уонна биир высшее бесплатно диэн диэбэт да. Онон сулуктаатахха Буолуон сөп. Орто үөрэҕи ылыаххын сөп буолла. Босхо. Ити аскалон туолбатах баҕа санаа быылаах медицина эйгэтэ. Сөп. Эһигини хантан булуохха сөбүй уонна хайда хибээстэһэбит? Нерюнгри сайтыгар киирэн көрөҕүт барытын. Уонна буоллаҕына биһиги бу манна Якутский промышленный техникум диэн ити ГРЭС диэки 50 лет советской армии 86 дробь биир дьиэтигэр онно баарбыт. Туохта манна баар дьоннорбут. Биһиги лечебное делоҕа 25 бюджет, акушерское делоҕа 25 бюджет. Миэстэлээхпит тохсус кылаас кэнниттэн. Инньэ гынан олох билсэ турдуннар, телефоннарбыт барыта сайтка бааллар. Хас күн аайы биллэрии таһаар да таһаар буолабын мин. Нүөмэрдэрбин иҥин барытын суруйаммын. Наһаа үчүгэй махтал буолуохтун кэлэн кэпсээбиккэр. Уонна кырдьык бу медицина эйгэтэ наһаа тыын идэ диэн этиэххэ наада. Билигин да наада, инникитин да наада. Онон дьэ ыччаттар баар буоллаххытына толкуйданыҥ. Онон бу эйгэни эһиги баһылыаххытын сөп уонна саха сиригэр туһалаах исписэлиис буолан тахсыаххытын сөп. Бары, бары кэлиҥ, баҕалаах дьоннор. Самое главное баҕалаах. Махтал буолуохтун. Үтүө сарсыарданан сардаҥ оннары салгыыбын. Роснедрослайшта Олег Казанов үс сыл иһигэр сэдэх металлар Арассыыйаҕа дьипписииттээх материал буолан бүтүөхтэрэ диэн эттэ. Билиҥҥи кэмҥэ Арассыыйа дойду иһигэр тиийэр сэдэх металлары хостуурун бэлиэтээтэ. Ол эрэн коллективнай концентратор оҥоһуллар, онтон промышленноска тус сэдэх металлар наадалар эбит. Промышленнай бэрээдэк билигин суоҕун туһунан иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ Олег Казанов Лавазерскай уонна Томтор сирэ-уота сэдэх металларынан Арассыыйаны эрэ буолбакка, аан дойдуну барытын хааччыйыахтарын сөбүн туһунан эттэ. Билигин Арассыыйаҕа хостонор сүүрбэҕэ саҥаар миллион тонна сэдэх металлартан 11 миллион тонната бу икки сиргэ хостонуллар эбит. Мурман облаһыгар баар Лавазерскай сиригэр-уотугар 7 миллион тонна, онтон Саха сирин Томторугар 4 миллион тонна металл хостонор эбит. Госдумаҕа Россия субъектарыгар инбэлиитинэстээх дьону ойуччу турар подразделениеларга үлэ биэрээччилэр бары көрүҥнэригэр квотаны бэйэлэрэ туруоруналларыгар этии киллэрдилэр. Билигин маннык кыах бэрэстэбиитэлистибэлэргэ уонна салааларга эрэ баар эбит. Геленджик быйыл сайын 16 дробияны бөҕөргөтөр лааҕырга 30 тыһыынчаттан тахса оҕону көрсүө. Бу лааҕырдар бары оҕо сынньалаҥын уонна доруобуйатын бөҕөргөтөр реестрга киирэн тураллар. Сезон саҕаланыан иннинэ Роспотребнадзор бэрэбиэркэтин ааһан бары быраабылаҕа толору эппиэттииллэр. Маны тэҥэ сайын кэмҥэ суһал сулууспа үлэтигэр аҕыс сууккаҕа эргиччи үлэлиир биригээдэ 16 массыына сүүрүө. Итиэннэ инфекционнай реанимация, травматология салаалара суһал көмөнү оҥорорго толору бэлэмнэр. Дьокуускай куорат аэропортугар «Семья героев» хаартыска быыстапка таралынна. Быыстапкаҕа анал байыаннай дьайыыга суорума суоламмыт байыастар чугас дьоннорун портреттара турдулар. Проекка республика араас муннуктарыттан Алтон дьиэ кэргэн кыттыыны ылла. Быыстапка уратыта кини түргэнигэр буолар. Бу иннинэ хаартыскалар дойду көмүскээччилэрэ Судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаатыгар турбуттара. Бу иккис выставкабыт буолан эрэр. Бу ити выставкаҕа өссө элбэх хаартыскалары биллибиттэр. Элбэх ити семья оттон дьиэ кэргэн бэйэтин хаартыскатын таһаарбыт, арыллыбыт дьоннорун онтон дьоҥҥо ити көрдөрүөхтэрин, кэпсиэхтэрин баҕарар буоллахпыт. Ол иһин маннык ити выставкалары тэрийэбит биһиги. Өссө даҕаны маннык выставкалар оттон арыллан иһиэхтэрэ диэн. Хассардааҥҥа хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун. Сырдык күн буоллун, сайаҕас сарсыарда буоллун бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ маанытын аныыбыт хас биирдии биһигини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ истээччилэрбитигэр сайдам сайаҕас санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторугар. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү уйгулаах, быйаҥнаах күҥҥэ биһиэхэ, биһи компаниябытыгар олус суолталаах күн үүннэ диэххэ. Ол курдук биһиги ытыктыыр, убаастыыр биир идэлээхпит бу күннэтэ саҥа күн биэрии быһа эпииргэ тахсар биэриитин режиссера выпускающий, выпускающий режиссера манна үөһэ биһиэхэ бу кулгаахпытыгар олорон этэр, сүбэлиир, амалыыр киһибит Сардана Анатольевна Протодьяконова үйэ аҥардаах үбүлүөйүн бүгүн бэлиэтиир. Күндү киһибитигэр, биир идэлээхпитигэр Сардаана Анатольевнаҕа баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, энчирээбэт эрэли, үксүү турар үөрүүнү уонна бу курдук халлаанын өрүү ыраас буоллун, күнүн эйиэхэ сыдьаайа тыктын диибит. Дьиэн иһэ сылаас буоллун, оҕолорун, урууларын, бука бары аймахтарын куруук эйигин үөрдэрэ турдуннар диибит. Уонна маннык мэлдьи биһиэхэ сүбэ-ама буола сырыт уонна күн курдук истиҥ мичээргин бэлэхтии сырыт диэммит баҕарабыт. Сардаана Анатольевнаҕа истиҥ эҕэрдэ буолуохтун кырдьык маннык талааннаах, үлэтигэр бэриниилээх, онуттан уопуттаах режиссер баар буолан сахабыт сирин телевидениетэ сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылаан иһэр. Онтон дьэ билигин биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт. Бу устуудьуйаҕа ол курдук бэрт соторутааҕыта Москуба куоракка эчэйии кэнниттэн эрэли сүтэрбэппит диэн санаалаах сүрдээх улахан тэрээһин буолан ааста. Онно биһиги Сахабыт сириттэн бу Гаврил Чимаханов тиийэн бэйэтин историятын кэпсээтэ, онуттан күүстээх санааны үгүс дьоҥҥо сахта. Ол туһунан бүгүн кэпсэтэбит. Гаврил бүгүҥҥү күммүт ыалдьыта буолар Аура аһымал пуондатын дириэктэрэ, Нефролига Арассыыйатааҕы уопсастыбаннай холбоһук Саха сиринээҕи салаатын бэрэстэбиитэлэ. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын, Гаврил. Онтон дьэ кэпсэтиибитин бу бэйэн эккинэн хааҥҥынан билбит историяҕын туһунан биһиги эмиэ билиэхпитин, истиэхпитин баҕарабыт. Онон кэпсэтиибитин бу ол туһунан саҕалыахха дии эчэйиини хайдах ылбыккыный уонна уопсайынан бу туһунан сырдатыаҥ да кэпсиэ. Эчэйиим булланы бүөрү кытта сибээстээх. Бүөрүм аккаастаабыта 2013 сыллаахха, онто ыла атын олох аҕаламмыта. Дьоҕусунан бу международный конгресс буолан ааста дии. Онно буллааны хайдах ыҥырыллыбыппыный диэн этэр буллахха. Былырыын Татарстан Казань куоракка күрэхтэһиибит буолбута. Российские трансплант игры диэн. Ол онно еще кыттартахпытына Госдума корреспонденттара бааллар этэ. Журналистара. Оны ол бэйэтин кытта билсэ Гаврил бэйэм тусканы кэпсээ диэн булта. Олох бартын кэпсээбитим. Уонна интерес барбыт эбит. Основной мен личность бар, онно бу отуртаҕата эриэннэр Гаврил эн бу үчүгэйдик хамсанар дьаҕын, үлэлиир дьаҕын, туһалаах киһигин обществоҕа туоххун барытын инник жалаҥҥын кэлэн кэпсээбэххин дуо диэн ыҥырыы биэрдэхтэрэ дии. Ити курдук Москва тиэмэн международный конгресска үчүгэйдик кыттыыны ылан кэллим. Кореялар бааллар этэ, Кытайдар бааллар этэ, Африка ең курдук эртэн кэлэн сүбэ анал курдук. Бу СВО өттүгэр кэлэн санаа үлэстээһинэ буолбута. Основной буллааны реабилитация диэн. Миэнэ булааны психологический өттүгэр киириилээх булта кэпсээһиним онтон холобур курдук буолбута. Ото дьэ бэйэҥ холобургун хайдах быһаарыаҥ этэй биир тылынан холобура бу маннык түгэҥҥэ кырдьык үгүс киһи санаата да түһэрэ буолуо дии санаа бэринэр да санаата киирэрэ буолуо хайдах бу күүстээх санааны ылыммыккыный онтон онно эйиэхэ туох көмөлөспүтэй Манна эппиккэ дьөлөп фактордар элбэх баайлар буолла дьон поддержката бастатан турар ханна бастаан хаҕылыыр холобура киирэн кэлэн кэпсээтэхпинэ дьоннор харахтарын көрөн одобрение курдук ыллахпына онтон өрө тахсар була ханаам холобура мотивацияланан Ити курдук баран баран дьону эмиэ үгүс дьону билсэн көрсөн киирэн тахсан диye курдук мөлтөх ханаалар эмиэ бааллар этэ бэйэбит кэммэр ол онтон хаддар трибэххэ үчүгэйдик ылсан дальше бардаҕым дии Эп онтон дальше больше курдук булан тахсыбыта билигин буллаан холобур кэпсээбиппэр элбэх общественный советтарга бар этим общественная палата республика общественная палата города Якутска диэннэргэ ОНФга бар этим сосын барытыгар политика буллун бизнес буллун НВК сериалларга дааны уһуллан да буоллун олохтон максимально сүүс барыаны ылыахха наада диэн туруорсаммын ити примербын кэпсээтим холобура күрэхтэһиини кыайан любой кыайыы баар буллаан улаата биэхэ улааны бу курдук эчэйиилээх олороххо хөбөбүт диэн психологический моменнары эти кэпсээн Ол ата бэйэн уйулҕа өттүнэн эмиэ ити специалистэри, анал үөрэхтээхтэри кытта үлэ бөҕөтө бардаҕа дии. Аха, туну ол конгресс кэнниттэн элбэх кинигэтэ бистэн, қадар үчүгэй көрсүбүттэрэ. Бу кибээт эмиэ бу инбэлиит уонна кэлэн кэпсии турарыттан диэн дэлбэҕэ үчүгэй санаалаах кэлэн кэпсэппиттэр этэ. Ону бу эмиэ ыҥырдылар. Хүрбүтүөккэ улаан аны академ Евразийский международный форум булар. Уже брастерга, чисто брастерга аналлаах. Ол онно эмиэ психологический өттүгэр кэлэҥҥин кэпсээбэххин онно диэн ыҥырыы биэрдилэр. Ол онно бараарабын этэ эмиэ бэлэмнэһэллэбин. Федеральный проекттар буллахтара дьэ. Ол иһин бу пока Россияттан мен премьербин ылаллара миэхэ миэхэддара үчүгэй кутугунан Честь почет. Честь и почет Онто Гаврил, холобура бу билигин биһигини Сахабыт сирин бука бары улуустарыгар көрө олороллор дии. Оннора буолбакка өссө тас дойдуга эмиэ көрөллөр. Сөп, ону эн холобура бэйэн тус олоххор хайдах тугу суолталааҥҥын олороҕунуй? Холобура, олоххор девиһин хайдаҕый уонна эрэллэрин сүтэрэн кэспит дьоҥҥо тугу этиэҥ этэй? Олох үгүс өттө буллаана бэйэтэ тутулуктаах дииллэр. Кыда бэйэм өттүбүттэн буллаана улахан да кыһырбахха барытыгар кыраҕа үөрэр кыраны өйдөөн ылсан диэ курдук кыра киһибин кытта олорор, оҕобун кытта кэпсэтэн, кэргэммин кытта эйэлээхтик олорон, дьону кытта уксанан дьоҥҥо холобур курдук буоларбыттан эмиэ улахан ответственность курдук диэн өйдүүбүн. Онтукуй достойно илдьэн сылдьыахпын наада диэммин күн аайы оннук ханаалаах илдьэн холобура. Олох атын хараҕынан көрөр. Атын хараҕа. Ити өттүгэр холобура эмиэ үлэ ыытабын, кэлин сылларга тахсан көстүөҕэ диэн. Бу билин кэллэ холобура федеральный уровеньҥа тахсаммыт кэпсээммит бу иннигэр хас да сыл хах эрэ үлэлээтэхпит холобура. Ол иһин ити бэлиэтиэм этэ хах эриттэн тахсарбытына үчүгэйбит. Инэ мен билин чувствуйдаатым. Хахабын диэн холобура атын киэм элбэх булла дьэ. Ону мин бэйэм бу кыайыыбынан элбэх оҕус эбит диэбин бу бочуотунай ыҥырыга тиксэн хааллаҕым дьэ холобура. Онтон уопсастыба өттүттэн хайдах сыһыан баар буолуохтааҕый маннык түгэҥҥэ түбэспит дьоҥҥо? Араанай буллаа дьэ. Киибарта араас буллаа дьэ. Хорох-оротун үксүн бэйэ курдук дьоҥҥо, бу доруобуйалара хааччахтаах дьоҥҥо поддержка алдьархайдаах наада. Поддержка диэн бу билсии көрсүү өттүгэр проблемабытын кэпсээн, ырдатыы холобура бу манна нукаҕа эмиэ туспа улахан махталбытын тиэрдэбит үтүөтүнар ыҥыраан ырдатарбытыгар. Төте блогердарга обращайся гынабыт, спонсордарга обращайся гынабыт. Кэлии барыы эмиэ ыарахан баай буолла холобура. Ол иһин өттүгэр араһынай ситуациялар үксүн көмө олабыт. Бибилин дьоҥҥо поддержка курдук буоламмыт информационный потокка үлэстэр буоллахпыт дьэ. Ити өттүгэр элбэх киһи көмөлөһөр, то есть көмөбүт элбээн иһэр этэ буоллар диэн. Бэйэм булдааны бу благотворительный фонд Аура диэҥҥэ директордыы сылдьабын. Ол иһин ити үлэбин күүрдэн, холобур бу кыһалҕалаах дьоҥҥо көмөттиэ тарҕатыахпын наада диэн санаалаах сылдьабын. Уонна аҥаардас болҕомто Болҕомто. Самое главное болҕомто буолуо. Ыарыы баар, ини кытта биибииргэ хаалбаккына, курутунаар, хардатаан, дьоҥҥо үөрүү курдук көрдөрөн, кырт арыдьаты ханаада иһин бэр. Онон маннык тирээһин эрэлбэтиэххэ наада курдук. Да, таама сөптөөх. Холобура, хороҕор булан инбэлииттэр диэн холобура ахсааҥҥа киирэллэхпитинэн кыртык өйдөөччүлэр оһох билин биһэбит бу кэпсээмитинэн общество өйдөтөхпүт дьэ. Бу биһи кыалгалаахпыт, биһи кыалга туҥут эмиэ аахсыахха наада, үлэстиэххэ наада, ону дьоҥҥо эйгэҕэ ырдатыахха наада диэн үлэ бара турар. Ити үлэбит бар. Яамай сүрүн ылбыт. Чахчы даҕаны бу кэпсэтии кэнниттэн маннык диэн санаа уонна толкуй киирэрдии олоҕу сыаналаан олоруохха диэн. Дии. Онон Гаврил эйиэхэ бу маннык күүстээх санаа хас биирдии күнү бэлэх курдук ылынан уонна бүгүн хастарда бу туохтан даҕаны толлубаккаҕын көрөөччүлэргэ кэлэн бэйэн тус историяҕын, үлээн-хамнаһын туһунан сырдаппыккар махтанабыт, ситиһиини баҕарабыт. Бары үчүгэйи кытта. Эйиэхэҕэ махтал, ыҥыргы диэн. Күндү көрөөччүлэрбит, ситигүлүтүө хасырынан буолуохтун, саҥа күн биэриини көрө-истэ олороҕут. Онотон наһаа үчүгэй хасырда буолбут дьэ. Хайдах эрэ мин маннык сөрүүн, сиккиэр салгыннаах кэрэ күнү ордоробун ээ. Эн хайдах көрөҕүн? Мин эмиэ холобура маннык сөрүүн, тыынарга даҕаны сибиэһэй салгыннаах күнү эмиэ ордоробун. Тоҕо диэтэр туох буллаҕа дии киһи били аа дьо сылдьан наҕыллык ыксаабакка даҕаны хаамарыгар, барарыгар, кэлэригэр, сүүрэргэ-көтөргө наһаа үчүгэй күн. Оннук ээ. Онон уйгулаах быйаҥнаах сарсыарданан диэбит төһө даҕаны ардахтаах, тыаллаах, сөрүүн күн буоллун, буоллар эһиги күҥҥүт бэҕэтиттэн саҕаланар. Онон үтүөнү баҕарыахха, тулалыыр эйгэбитин, дьоммутун-сэргэбитин харыстыахха, таптыахха, сыллыахха, ууруохха уонна бэйэ-бэйэбитин сыаналыахха диэммит этэбит. Оннук маннык этээччилэр дьэ киһи бэйэтин иһигэр эмиэ күннээх диэн. Саамай сүрүнэ ол күнэ үчүгэй буолуохтаах диэн. Онон дьэ ис күммүтүн сайыннарыахха, тупсарыахха диэн этэбит. Дьэ уонна билигин Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Үйэ аудиовизуальнай устуудьуйа саха суруйааччыларын айымньыларын ааҕан, уһулан кыра дьоҕус кээмэйдээх флешка оҥорон таһаарар. Бу туһунан Айына Егорова биһиги биирдэлээхпит билистэ-көрүстэ, салгыы көрүөххэ. Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир Үйэ аудиовизуальнай устуудьуйа олохтоох нэһилиэнньэ култуурунай олоҕун-дьаһаҕын үйэтитэргэ анаан үлэлиир. Хас биирдии ыытыллыбыт тэрээһини видеоҕа устан, ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, тойуксуттар толорууларын архыыпка хатаан хаалларар сыаллаах. Ол курдук устуудьуйа архыыбыгар аҕыһуонус тоҕуһун сылларга уһуллубут матырыйаалы булуохха сөп. Бу цифровая культура диэммитин проект чэрчитинэн маннык хаҥарар кинигэлэри оҥоробут. Ол аата биһи дьоммутун хайдах гынаммыт бу кулууппутугар, культура киинигэр манна тардабыт диэн санааттан бу араас көрүҥ бу кинигэҕэ киллэриэхпитин сөп. Кини ыллаабыт тойуга, кэпсээнэ, испиктээкилэ бу кинигэҕэ киирэн маннык тиллэн кэлиэн сөп. Особо бу эдэр ыччат ону олус эҥээрэр уонна бу үйэтитии буоллаҕа дии. Допустим, бу саҥа технологиялары туһанан бу биһиги дьоммутун клиптар, ырыалар, тойуктар аны кинигэҕэ киирэн хаалаллар. Итини таһынан бу сылга устуудьуйа Дмитрий Федосеевич Наумов айымньыларын электроннай кинигэ быһыытынан флешкаҕа түмэн киллэрдэ. Хас биирдии айымньыны ааҕарга, сөптөөхтүк, өйдөнүмтүөтүк тириэрдэргэ Хатас нэһилиэгин олохтоохторо, култуура үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Булчуттарга даҕаны да, холобура, инник флешканы аудио дьиэ хаһаайкаларыгар даҕаны да арааһынай дьоҥҥо инник аудио кэпсээннэр быдан тиийимтиэлэр эбит билигин элбэх киһи бириэмэтэ да суох эллэҥэ да суох да кинигэ ааҕа олорбот ол иһин холбоон баран тугу баҕар дьиэлэтин оҥоруохтарын да сөп булкалка даҕаны да доруобуйа хааччылаах дьоннорго эмиэ даҕаны үчүгэй. Дмитрий Наумов айымньыларын дьоруойдара боростуой саха норуотугар үгүстүк көстөр дэриэбинэ дьоно буолаллар. Ол иһин да хас биирдиибитигэр чугастар. Хатастааҕы култуура киинэ кини айымньыларынан үгүс испэктээги туруорбута. Аны билигин айымньыларын хас биирдии киһи истэрин туһугар киэҥ араҥаҕа таһаарда. Маны ааптар олус диэн сэргиир уонна махтанар. Хатастааҕы культура киинэ мин доҕотторум уонна бииргэ үлэлиир дьонум диэн этэр бырааптаахпын дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу культура киинэ кытта мин уһун сылларга бу суруйар буолуохпуттан ыла пьеса суруйар буолуохпуттан ыла үлэлээн кэллим. Холобур, бу манна 29 кэпсээн баар. Бу народнай театры кытта мин народнай театрдары кытта бииргэ үлэлээн оҥорбуппут кинилэр оҥорбуттар. Оннук дьэ үлэбит салгыы баран иһэр. Ол Үйэ аудиовизуальнай студия аныгы технологиялары туттан үлэтэ-хамнаһа киэҥ далааһыннаахтык баран иһэр. Сүрүн сыаллара-соруктара кэлэр кэнчээри ыччакка анаан саха култууратын үйэтитэн хаалларыы Айына Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ биһиги саҥа күн биэриибитин көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр истин махтал буолуохтун уонна мэлдьи хана да буолларгыт бу саха ханаалын кытта бииргэ буоларгыт иһин биһиги истинник махтанабыт. Онтон дьэ маннык күҥҥэ, дьылга, маннык халлааҥҥа дьиэҕэ олорон хорох-хорохтор, хорох-хорох дьон били араас хоһоону ааҕалларын, айалларын, били итии чэй туохтара иэйиилэрэ уһуктар кэмнэрэ эгин хорохторго буолуон сөп дии. Эйиэхэ колон бу маннык күн-дьыл төһө оруоллааҕый уонна ханнык хоһоону ордук эн сөбүлээн ааҕаргын? Мин хоһоону барытын сөбүлүүр буллаҕым. Дьэ, кырдьык бу сахабыт сирэ сүрдээх талааннаах дьолунан баай, саха литэрэтиирэтэ киэҥ далааһыннаахтык сайдан турар. Бу сүүстэн тахса сыл устатын тухары. Онотон аа маҥнайгы өйбөр кэлбит хоһоон ото бу Өксөкүлээх Өлөксөй оттуга олук алгыһа буллаҕа дьэ. Билигин диэн. Дьэрэ кылгастык. Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын, субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор, түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха саарынын кытта сандайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэ. Чэ, быһа тардан Ити наһаа үчүгэй аахтахха инник наһаа курдук. үчүгэй күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ, бу курдук тыл искусствотын кытта мэлдьи алтыһар, олох эриэккэс уонна бу үтүө түгэннэрин, үтүө тылларын таһаарар биһиги поэттарбыт буолаллар дии. Оннук ээ. Онон биһиги бу хоһоону айааччыларга, тутааччыларга бука барыгытыгар эмиэ махтанабыт. Сүгүрүйэбит. Сүгүрүйэбит. Онотон Сахабыт сирин улуустарыгар сүрдээх үчүгэй самодеятельнай поэт тар, суруйааччылар олороллор. Ол курдук дьэ бу Кэбээйи улууһугар айанныы сылдьаммыт биир оннук поэты кытта көрсөн кэпсэппиппит. Көрүөххэйиҥ кини туһунан сюжет. Сарсыарда тыҥ хатыыта дьикти иэйии уһуктар. Эккэ-сииҥҥэ үс кукка сылаан сүүрээн кутуллар. Аргыый аҕай нарын-нарын сарыал ырыата тиһиллэр, намчы кылытаарыйан көмүс дорҕоон лыҥкыныыр. Сүүрүгүрэ кутуллан сырдык дорҕоон сыыйыллар, үрдүү намтыы үҥкүүлээн дьүрүһүйэ өрө көтөр. Чагда олохтооҕо Любовь Ивановна Борисова 2015 сылтан бэттэх куйаар ситиминэн үгүс хоһооннору тарҕанна. Тулалыыр эйгэ, дьон сыһыана, уоттаах таптал, кэрэни түстүүр ыра Бу барыта нарын тылларынан ситимнэнэн, ааҕааччыга санаатыгар санаа эбэргэ дылы. Тус бэйэтигэр бу дьоҕура дууһа уускулаҥын, эгэлгэ толкуй кынаттаныытын, ис баҕа өрөгөйүн аҕалар дьикти күүстээх. Хоһоон айыыта диэн наһаа үчүгэй иэйии киирдэҕинэ хоһоон айыллар буоллаҕа Ол иһин сороҕор эмискэ киирэн хааллаҕына дьэ ыксаан бохсоон ону суруйа охсоҕун. Дьон этэрин курдук миэхэ түүн иҥин киирэн кэлбитэ бэт ахсааннаах буолуо үксүн үлэлии-хамсыы иһиллэн онтон туохтуубун арыы били дьэ билигин хотоҥҥо иһиллибэппин инники сүөһүлээхпит онно хотоҥҥо иһиллэр эрдэхпинэ били хотоҥҥо сырыттахпына уонна туох оттуу иҥин сырыттахпына диэбит курдук итинник түгэннэргэ били киһи бэйэтэ бэйэтигэр сырыттаҕына хоһоон киирэр уонна онтуккуттан син табыллыбыт дуу диэтэххинэ астынаҕын бу үчүгэй. Кини айар уххана өссө оҕо сырыттаҕына оскуолатааҕы саха тылын куруһуогар күөдьүйбүтэ. Ол саҕана кинини уһуйбут күндү дьонугар, учууталларыгар дириҥ махталлаах сылдьар. Бу манна Чагда оскуолатыгар үөрэнэ сырыттахпына Дьаакынап Данил Данилович диэн оскуолабыт дириэктэрэ баар саха тылын учуутала. Кини аан маҥнай куруһуок тэрийэн онно дьарыктаммытым. Онно буолан аар туохта араас олоҥхоһуттарга, эҥин тойуксуттарга сурук суруйар идэлээх этибит. Ону сурук суруттаран учууталбыт ону бэрбиэркэлиир, эҥинниир этэ. Онно мин кими били Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэ диэн ол киниэхэ суруйар этим, онно кини сиэнэ суруйар этэ. Онтон Мукучу орто оскуолатыгар үөрэнэ тиийэн баран онно эмиэ Дьаакынап Егор Иванович диэн эмиэ оскуолабыт заабыһа эмиэ саха тылын учуутала, эмиэ саха тылын куруһуогар киллэрэн онно кини хоһоон уонна кэпсээн суруттарар эт. Любовь Ивановна күн бүгүн үс кинигэнэн уонна хомуурунньуктарынан үс сүүстэн тахса хоһоон ааптара буолар, олонтон уончата ырыа буолан дьиэрэйбитэ. Тиһигин быспакка бэйэтин айымньыларын улуус уонна өрөспүүбүлүкэ хаһыаттарыгар таһаарар уонна үксүн куйаар ситиминэн саха дьонугар тарҕатар. Куйаар ситимэ баар буолбута наһаа үчүгэй, айбыккын судургутук дьоҥҥо тиэрдэҕин уонна бэрт түргэнник санааларын ааҕаҕын, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут этэр. Тыл сүмэтэ диэн группаҕа чэ мин уһуннук олордум. Элбэх группа баар этэ онно салайааччыбыт Индиана Васильевна Феофанова диэн. Кини бу сүүрэн-көтөн туохтыыр. Биһи кинигэлэрбитин саастаах дьон киэнин дьэ бэйэтэ үксүн овсекка бэчээттэтэр. Олох барыбытын олох кини туохтаан тэрийэн тутан бу ол иһин олох киниэхэ биһи бармахтанабыт. Аныгы кэм үтүөтэ айар эйгэҕэ туһалыыра кэрэхсэбиллээх. Дойдубут үгүс түөлбэлэриттэн маннык курдук талааннаах дьон бааллара барыбытын да үөрдэр буолуохтаах. Үүнэр күн уруйдаан, өрөгөй тойуга дьиэрэйэр, алгыс тыыныгар сууланан сир халлаанныын силбэһэр, сүөгэй курдук минньийэн, сөрүүн салгын тарҕанар, сандаарыйа саҕыллан, сарсыардабыт саҕаланар. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн, Кэбээйи. Дьэ ити курдук талааннаах дьон биһиги Сахабыт сиригэр айа-тута олороллорун көрөммүт биһиги үөрэбит, кэрэхсиибит, сүргэбит көтөҕүллэр. Түгэнинэн туһанан Кэбээйи улууһун Ньидьили нэһилиэгэр Чагдаҕа биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан саха дьоно бука бары саамай кэтэһэр кэрэ дьыла кэлбитинэн бука барыгытын итиитик истинник өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна саймааркай олус астык сиэдэрэй хассыардынан эһиэхэ умнуллубат күнү баҕарабыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун. Оннук. Онуттан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин клибынан Түмүктүүбүт. Ол курдук, саха эстрадатын эдэр талааннаах ырыаһыта Семен Цой толоруутугар саҥа клип буолар. Бу ааптарскай ырыа аранжировканы Евгений Николаев, ырыаны устууну Антон Иванов оҥорбуттар. Клибы Дмитрий Бочоруков таҥан таһаарда. Көрүөххэйиҥ, көсүөххэ диэри. Ыллым гитарабын, ситтерим тылларбын, түспүт санаабын көтөҕөм. Дьикти түгэннэргэ, өйдөммөт кэмнэргэ эмиэ хоспор олорон мин ыллым. Тохтобокко, тохтобокко ыллан бардым. Харахпын симэбин, сырдыгы көрөбүн, күөх айылҕа ортотугар турабын. Этиҥнээх ардахтан.